Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Bueno, bon dia, mi hermano Simón. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Gloria, aleluya. Yes. Tur kos ku mi ta dor di bo. Un instrumento pa wòrdu usá. Hasi mi un ofrenda di bo amor. Ku henter mi mente i kurason. Gloria na Dios. Bueno, bon dia. Konsentrando pa wòrdu usá. Gloria na Dios. Disponibel pa bo bin kambia mi. Sigui ama riba e nomber di Hesus, e nomber di Hesus tin poder. Sigui sklama riba e nomber di Hesus, e nomber di Hesus tin poder. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Aleluya, na alaba di mi nomber di Jesus. Bon siman mi rumannan tur, aleluya. Gloria na Dios. Mester mi ta bendiciona riba e mente aki. E meinta. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Pensa que tu vai. Gloria na Dios. Nos ta bestel nos kosnan. Comenta si mi hermano stima. Gloria na Dios. Mara bon dia nos rumannan tur. Aleluya. Mara bon dia riba e 9 di februari ki mi rumannan tur. Aleluya. Mi ke sa ku tur kos ta duidelijk pa nos por uh, Amen. Gloria aleluya. Uh, Ano dapat di fix sa akin, no? Aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi rumannan. Asina mes. Danki Tata, oh Dios. Danki Señor, oh Dios. Tremendo ki Señor, oh Dios. 9 di februari, Señor. 9 di februari, Señor, oh Dios. Djaluna 2026, Señor. Nos tur conjuntamente, oh Dios, ministerio mi ta bendiciona. Oh Tata, danki Señor, oh Dios, tur nos oyentenan, nos rumannan tur, cu ta live riba YouTube, cu ta live riba Facebook. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki Señor, oh Dios, ta bo gloria. Ta bo poder, Señor, oh Dios, no ta nada di nuende, pero ta den mente ki Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta yama bo danki, oh Dios, cu ta abo ta ministra, Señor, oh Dios. Abo ta e Dios cu a forma. Señor, oh Dios, Tata ta di bai gloria pa gloria. Tur locual cu bo cuminsa den nos cada un cas den meita, Señor, oh Tata, lo yega, lo lega caminda bo ke pa nos yega, Señor. Aleluya, ami ta bibo ta keda mas miyo. Ah, mi wak awor. Es un tiki mas abao, Sniki. Sí. Aleluya. Gloria na Dios. Um, Giovanni Valentin, Dios bendiciona bon siman. Uh, Giovanni Trappenberg, bon, bon siman, bon flit. Giovanni Trappenberg, Zoetermeer, bon siman, mi ruman stimanan. Randolph Saint Enschede, bon, bon siman, Dios bendiciona bo den mente ki ruman. Nos tin nos ruman uh, Lidiana, nos te, aleluya, gloria na Dios. Nos tin Magali Minguel tambe online aki, gloria na Dios, bendiciona bo santu ta ruman. Asina ki nos a cuminsa e dia di awe tremendo den e presencia di Dios, amen. Gloria na Dios, Tata nos ta yama bo danki. Prepara bo zeta, bo tin bo zeta, bo hunta bo zeta, pa para bo ta cla pa oracion, bo tene bon, tur cos ta zona bon, e muziek, e adoracion ta bon, anto e. E stem ta sali bon, ta nos ta bai den unidad y un acuerdo. Aleluya, amen. Danki Señor, oh Dios, pa den e mainta aki. Danki Tata, oh Dios, ta abo a yama nos pa ta hunto den unidad y un acuerdo nos tur hunto. Tata, nos no ta bini pa nos so, pero nos ta bini como un canal. Un canal, Señor, oh Dios, pa bo bo ministra tur di nos den nos cas. Den nos bida nos yunan, nos nietonan, oh Dios, tur ku ta rònt di nos, nos ser kerínan, tur nos famianan kompleto. Danki Tata, oh Dios, Tata, ku bo Spiritu Santu ta guia nos kada un den mainta aki, Señor, oh Dios. Tata, ku nos ta bini huntu, Señor, oh Dios, den bo presensia dilanti bo trono. Tata, oh Dios. Tata, manera Bo ta ke nos ta hasi, Señor, o Dios, promé kos ku nos ta hasi minta, bin gradisí Bo danki pa tur lokualnan ku ta di Bo. Danki p'e dia, danki p'e lus, danki pa nos trabou, danki pa nos bida, danki pa bida i salú, danki, o Dios, pa nos yunan ku nos nietunan, Señor, o Dios. E mainta aki, Señor, o Dios, nuebe di febrüari, djaluna, Señor, o Dios, 2026, konhuntamente nos ta bini, Señor, o Dios, Tata, Tata, nos ta bini, o Dios, pa bo palabra ku ta ministrá i manifestá, Señor, o Dios, ta bibu den nos. Pa, pa unda ku nos yega, Señor, o Dios, Tata, ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende. Unda ku nos yega, Señor, o Dios, nan tin ku mira algu nobo. Tata, na promé instante nos ta bini den mente kiko e palabra ku ta skibí na Isaías 54, versíkulo 17, ku ningun arma ku wòrdu formá kontra nos, kontra nos yunan, kontra nos ser kerinan, kontra nos kas ku bini den direkshon ei, lo no prosperá. I tur len ku lanta den e mainta aki, den e dia djawe, den e siman nobo aki, den nos direkshon i den nos bida, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nan a ser kondená den e nòmber di Kristu Hesus i bai tera seku. I manera bo ta bisa den Salmo 91, versíkulo 81, Pasobra Señor lo duna nos un angelnan i ta enkargo di nos pa warda nos den tur kaminda ku nos yega, den tur aspektonan di nos bida, o Dios di gloria. E mainta ki, o Dios, ta bendishoná. E mainta ki, Señor, o Dios, un purifikashon kompleto. E mainta ki, Señor, o Dios, un yenura kompleto. E mainta ki, Señor, o Dios, bo boluntat sea kumplí, nada nada den niun hende. Danki Señor, oh Dios, pa den mente ki tur carne bai ser di Calvario, pa nos tur ta hunto den un spiritu, Señor, oh Dios. Nos por ta unda cu nos ke, unda cu nos ta parti mundo, Señor, oh Dios, pero den momento ki nos ta den unidad, den un acuerdo, nos ta den unidad, den hunto cu tur nos rumannan. Si bo sinti bo bo so, pasobra Cristo ta einan, nos tur ta einan, pasobra spiritual oracionnan ta, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa kada un, oh Dios, nos tin ku tin ku bai nan trabao e. Danki, oh Dios, bo gloria ta tremendo. Bendiciona bo Tata en e mainta aki, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, pa intervencion divino. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santo den nos bida den e djawe. Danki, oh Dios, den dia djawe nos tur ta kana den e sombra, Señor, oh Dios, Tata. I pasobra nos sa, Señor, oh Dios, bo tin un caminda pa nos yega. Nos tin un caminda pa yega, oh Dios, hopi mas cerca. Nos tin un caminda pa yega, oh Dios, caminda ta bo boluntad, ta boluntad di hende. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, usa nos, Señor, oh Dios. Nos ta nos ta instrument di bo para, Tata, oh Dios, bin toca nos, Señor, oh Dios. Ministra dor di nos, den nos rum, den nos cas prome. Den bida di nos yunan cu nos nietonan, oh Dios, pa nos ta voorbeeld pa nan. Tata, oh Dios, pa unda cu nan yega, cu ten cu nan papia cu nos, Dios, tin sabiduria y conocimento, y tur hende lo hay un toque especial. Danki, Señor, oh Dios, pe, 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 pe oracionnan radical, pe oracionnan e básico, oh Dios, pa tur den tur casa awor aki, e cielo a habri pa cada un ruman, cada un oyente cu ta hunto cu nos den un acuerdo awor aki, papia na Dios, papia na Dios pasobra e atmósfera den bo casa cambia, e atmósfera unda cu bo ta onderweg bay trabao den bo trabao, pero e atmósfera a cambia pasobra bo ta den unidad, e atmósfera a cambia bo ta den un acuerdo. Awe mi ke bisa bo mi ruman, papia cu Dios pasobra Dios ke tende tur cos di abo boca, tur dia, tur dia di nobo pasobra e poder ta di Dios, e Gloria ta di Dios den e nomber di Yeshua. E mainta ki Tata, oh Dios, ministra. Ministra na bo pueblo. Ministra, oh Dios, locualnan, tur locualnan cu tabata, cu tabata de desigual, oh Dios, cu a bini riba nos caminda, bini nos yunan den e weekend ki Tata, pero den e siman ki, den e djaluna ki, e siman nobo ki nos ta lanta den victoria. Nos ta lanta glorioso. Nos tur ta den unidad, Tata, pasobra nos ta keda hende. Nos ta riba e planeta aki. Kada e karni ta keda, pero kada Tata, oh Dios, esun den nos ta mas, mas fuerte. Esun den nos, Señor, oh Dios, Tata konosé tur kos. Esun den nos, oh Dios, nos ta duna e kuminda kome tur meinta. Esun den nos, Señor, oh Dios, ta bo mes. Oh Dios di gloria, meinta ki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, mi meinta aki. Mi rumannan tur e meinta aki. Esaki ta tremendo. E mente ki rumannan, e mente ki nos ta bai, nos ta drentando un dimenshon kompleto nobo nobo. Nos ta drentando un dimenshon ku nos kada un tin un relashon íntimo ku Dios den bo kas. No ta por nada bo ta aki tur dia, no ta por nada nos tur ta huntu, pasobra esaki ta lokual ku Dios a revelá entre nos, anto nos ta e kanal pa tur hende kuminsá, tur hende bin bèk na Beibel i pa tin relashon íntimo den nan kas ku Dios. Aleluya! Inkitado, Dios. Oh, Tata Santu, nos ta bin ku nos man Randolph Sench, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki Randolph Sench a bini huntu ku nos, Señor, oh Dios. Tata, komo saserdote, komo pastor, Señor, oh Dios, Tata, bo, Tata, pa ta un kanal, pa ta un kanal, oh Dios, Tata, pa e ta ministra, oh Dios, riba tur ku ta riba YouTube. Tata, e kanal ku ta nos aki ministerio mi ta bendishoná. Bo palabra ku ser ministrá dor di nos, o Dios, ta yega na Randolph, Señor, o Dios, den momentu ki mainta aki. Tata, o Dios, pa enkurashá tur e rumannan, pa ministrá, pa, pa Dios ministrá dor di dje tur e rumannan, pa motivá tur e rumannan pasobra, o Dios, Tata, tapa bo teinanan, o Dios, riba e kanal di YouTube, pa tur esunnan ku ta riba YouTube, pastor, o Dios, ser un enkurashá, ser motivá. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den mainta aki. Danki, o Dios, pa bo boluntat fuerte den mainta aki den bida di den bida di Randolph Sanchez Tanista Prudencia. Danki, o Dios, Tata, bo Spiritu Santu a gui'é. Danki, o Dios, pa intervenshon divino den mainta aki den su bida. Danki, o Dios, e sa, Señor, o Dios, den e mainta aki huntu ku nos tin un poder. Gloria na Dios, Tata, Randolph Sanchez huntu ku nos tur dilanti e trono. Anto rumannan sa, laga nos tur grita, Laga nos ku tur grita na Dios e mainta aki, Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bida di Randolph Senchi den mainta aki. Danki Tata, oh Dios, Randolph Senchi, oh Dios, famia Senchi, famia Stanista, famia Prudencia. Danki pa su yunan, su nietonan, danki pa tur su bida i salud. Danki, oh Dios, pa e guia spiritual di dia kompleto. Danki, oh Dios, pa e dimenshon nobo ku Randolph a drenta den dje. Bendishoná ta Randolph Senche den mainta ki Señor oh Dios, su famia Prudencia, su famia Senche, famia Stanista, tur oh Dios hunto ku nan ta parti Hulanda, den den Alemania, den Enschede, den Rotterdam, den Amsterdam, na Kòrsou, na Sharo oh Dios di gloria e mainta ki Señor oh Dios taba kuminsá kos, taba kuminsá kos anto a basi nos stabil, basi Randolph stabil Señor oh Dios pasobra e tabata tin hamber ku sed. Tata, o Dios, e awa kuminsá brota den su bida, Señor, o Dios. Tata, o Dios, danki pa yenura. Danki, o Dios, pa revelashon profundonan di bo palabra, o Dios, tur dia di nobo. Danki, o Dios, Tata, pa lamentashonnan tres den su bida tur dia di nobo. Bo misericordia, o Dios, ku bo kompashon ta nobo nobo. O Dios, kada stap ke ta dal ta riba piedra, Señor, o Dios, pasobra el a para firme, el a perseverá den e mehinte ki, Señor, o Dios. Sendal of Senchi, bo tin un dia tremendo. Bo casa i bo yunan, bo nietonan tur, o Dios. O Tata, bo tin, bo tin éxito i prosperidat. Pasobra bo ta pará fiho, bo ta pará firme, bo ta pará komo un, komo un atalaya, o Dios di gloria, protehando henter e famia, komo un kanal, Señor, o Dios, pa bo palabra ministrá tur di dje. I yega un kaminda, Señor, o Dios, kaminda hende un por mira, kaminda ta imposibel ta bira posibel, kaminda invisibel ta bira visibel, o Dios di gloria, e mainta aki, e mainta aki, Tata, nos ta yama danki, o Dios, i ta bendishoná Randolph. Nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Giovanni Valentino Zelenskede, nos ta bai den Hoogvliet, aleluya. Gloria na Dios, Tata, e mainta aki den Hoogvliet tambe tin un stem ta zona, tin un palabra ser menshoná den bo bida, o Dios di gloria, den bo bida, o Giovanni, den bo bida, o Dios, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Para firme pa Dios lokual ku Dios tin pa bo. Ta den spiritu i bèrdat pa Dios dil ku abo. Para ke ta wuna tur kos ta kumpli ku bo boluntat ku ta kosnan di Dios. Tata Santu, danki, o Dios, pa Giovanni Valentin de Meinte ki su kas i su yu, o Dios, i tur su yunan ku ser kerinan tur, o Dios, Tata, ku bo ta ministrá dor di dor dor di Giovanni Valentin ku ta un voorbeeld pa su kas, voorbeeld pa tur ku ta rònt di dje den e nòmber di Yeshua Mashiach Meinte ki. Giovanni Valentin, bo tine tremendo. Bo tine kopi sabiduria i konosementu. Dios lo ministrá tur dia di nobo den bo bida. Aleluya. Sigui bo perseverá pa bo eksperensiá mas kos grandi di Dios. Nos ta bin ku nos ruman. ruman Reina Petrochi. Aleluya Tata Santu danki o Dios pa Reina Petrochi nos ta bai di Den Helder tek Reina Petrochi o Dios di gloria ku Reina Petrochi a bini huntu ku nos Señor o Dios pasobra e sa ku ta kita su kas e sa o Dios bo presensia ta su pan di kada dia e sa Señor o Dios e boluntat di abo ta sosode den su bida o Dios den momento ku bo ke Dios danki Señor o Dios ku bo a siñ'e Señor o Dios Tata tur kos tur kos ta depende na Dios. Bendiciona ta su cas y su yunan den mainta ki nos tur ta yama Dios danki pa Reina Petrochi di Den Helder. Bendiciona bo famia, famia Petrochi ta Isaac ta bendiciona bo yunan tur ta bendiciona den nan negocio cu nan trabao den tur cos cu nan haci nan lo tin prosperidad y exito tur dia di nobo pasobra ta tur dia Dios ta duna un dia nobo anto Dios ta aki pa nos tur tin pidi salud den mainta aki ta p'esei tur dia nos tin cu bin hunto dilanti trono di Dios pa yama e danki pa tur cos. Anto na e momento ki Reina Petrochi bo tin e tremendo, bo ta den e presencia di Dios, papia cu Dios pa Dios tende bo stem, papia cu Dios pa pa bo ricibi e voluntad di Dios. Aleluya, nos ta den Den Helder, nos ta bai awor aki, oh Dios, nos ta bai Zoetermeer, cerca nos ruman Shohaimi Trapenberg, aleluya. Gloria na Dios, Tata Shohaimi Trapenberg, e mainta ki ruman, oh Dios di Gloria, bo ta tremendo, bo ta glorioso. E boluntat di Dios ta bibu den bo bida den e nomber di Yeshua Mashiach. Nos ta yama Dios danki. Danki, o Dios, pa guia Spiritu Santu den bida di Joainy Trappenberg den Zoetermeer pasobra ta bo boluntat ta tur kos ta di abo den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Danki Señor o Dios ku ta abo a ta su pan di kada dia. Danki o Dios el a komorde esaki bendishoná ta pa ta tuma hinta den unidat i un akuerdo. Ta pa su kas, ta pa su yunan, ta pa su trabou i ta pa tur su obranan pasobra tur ta di bo Señor o Dios. Tata sa di bin gradisi bo danki anto den unidat i un akuerdo. Pe tambe tin konos pe tambe o Dios tin komunion intimo den su kas. Pe tambe sa ku ta ta òrdu un ta un ta un ta sakrifisio pero ta un obedensia ku na Dios. Pa yama Dios danki pa tur kos, pa bo dia ta bendishoná i pa Dios bai bo dilanti den e dia djawe i kumpli ku tur lokualnan ku bo kurason ta deseá. Angela, aleluya! Pa bo yunan tambe ta kana den prosperidat i éksito. I ta p'esei nos tur ta yama Dios, grita na Dios, Tata danki pa nos ruman Shuhaini Trappenberg den unidat i un akuerdo. Orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná. Menshoná Shuhaini Trappenberg den su Bo su nomber den bo orashon den bo kas ku bo seta hisop, ku bo seta hisop e orashon ku bo ta hasi, anto e adorashon ku ta toka ta nos tur den un akuerdo tremendo pasobra Dios ta den e bo ta den e presensia di Dios. Johanny papia ku Dios, papia ku Dios pasobra Dios ke ta tur kos. Aleluya pa bo yunan ta kana den perfekshon, pa bo yunan ta kana bendishoná. Aleluya un dia bendishoná pa bo Johanny aleluya. Nos ta bin ku nos ruman so Agnes Jacob. Rumannan mi ta riba YouTube awor aki. Tur hende ku ta riba riba YouTube mi ta rezando pa e rumannan riba YouTube despues mi ta bini Facebook. Aleluya amen. Rustig alles kom op zijn tijd. Awor ku nos ta riba YouTube tremendo Agnes Jacob. Aleluya nos ta sali pa e Zoetermeer nos ta bai te Roosendaal. O Tata, nos ta bai serka Agnes kompleto den unidat i un spiritu. Aleluya, Tata, o Dios di gloria, ki bendishoná Agnes Jacob ta, kere somete su mes pa ser guiá dor e Spiritu Santu i ta huntu ku tur su rumannan den unidat i un akuerdo. Pasobra, o Dios, ta esaki ta su pan di kada dia. Bo presensia, Señor, o Dios, kaminda e ta eksperensiá Bo dulsura tur dia di nobo. Danki Tata o Dios ku bo a bira prioridat den bida di ruman ki. Danki Tata o Dios Tata ke ta huntu ku nos anto o Dios tin goso i nos tur den unidat rumana den un akuerdo grita na Dios Tata danki o Dios danki Tata o Dios pa nos ruman Agnes Jacob. Danki Tata pa e famia Jacob kompleto. Danki pa su ser kerinan o Dios su kas den den Roosendaal su ministerio tur lokualnan ku ta tin bo ku tin ku sosodé den e e dia di awe. Danki o Dios pasobra e sabiduria i konosementu ku bo dun'é ku e sa ke tin ku kuminsá e dia den bo presensia. O Tata pa bo boluntat kontinuá pa kosnan di bo so kontinuá den e meinta ki Señor o Dios Agnes Jacob ta tremendo Agnes Jacob a somete su mes i nos tur di I nos tur dilanti e trono di Dios nos ta yama bo danki Tata o Dios pa bini Agnes Jacob. Aleluya. Danki Señor o Dios un dobel porshon p'e awe. Tata o Dios hopi sabiduria. Unda ke yega, Señor, oh Dios, e ta un bendishon. Ken ke papia kuné, oh Dios, lo risibi un toke speshal. Pasobra Tata, el djaluna aki, e nuebe di febrüari aki, oh Dios, e ta bendishoná. Anto ora bo perseverá, bo keda den komunion ku Dios, huntu ku tur bo rumannan, lo bo eksperensiá e dolsura di Dios, pasobra den unidat un akuerdo ta tremendo, anto bendishoná. Aleluya! Agnes. Awe bo tin e, bo ta den e sombra di Todopoderoso manera tur dia. Kubrí ku e sanger, o Dios, e sanger, e sanger, o Dios, di su yaganan na su kaminata pa bai ser di Kalvario ka ser derramá. Esei a bin, esei ta den bo kas pa bo risibí bo sanashon den e mainta aki, aleluya. Sanashon di tur kos, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Agnes Jacob. Un dia tremendo anto glorioso, como un porta bo ta fe fe famia Jacob completo, aleluya. Danki Tata, oh Dios, nos ta bin cu nos ruman, nos ta bay Facebook rumannan, nos ta sali cu e peloton di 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 YouTube fe Rosendal, nos ta bay awor riba Facebook den Rotterdam cerca Lidiana, Lidiana, gloria na Dios, Tata danki Señor. Danki, oh Dios di gloria, pa bida Lidiana den e mainta aki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku Lidiana komprendé e sabiduria ku bo dun'é, oh Dios, den su kaminata ku Cristo, Señor, oh Dios. E sa, oh Dios, prioridat ta, Señor, oh Dios, di tur mainta. Tur mainta, Señor, oh Dios, Tata, promé kos. Yama Dios danki pa tur lokual ke el a hasi, ke ta hasiendo i ke lo bai hasi. Bo ta bendishoná Lidiana den e nòmber di Yeshua Mashiach. E mainta ki, Tata, e mainta ki nos ta yama bo danki, o Dios. Danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa tur kos di abo. Danki pa bida Lidiana, Señor, o Dios, Tata, ku ta un porta, ku ta un voorbeeld. Tata, o Dios, ku ta un mama, ku ta un wela, Señor, o Dios, anto bendishoná. Pasobra, Señor, o Dios, te mente ki den huntu ku nos tur den unidat di un akuerdo ta su pan di kada dia. Su pan di kada dia, o Dios, kaminda bo ta ministrá, kaminda ta bo ta papia, kaminda tur kos ta di bo den e nòmber di Yeshua Mashiach. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso. Lidiana nos huntu ku nos dilanti e trono, e trono kompletu di grasia, di amor, di podero, di di poder, di di sabiduria, konosementu, ku e trono kaminda Yeshua Mashiach ta sintá na man drechi, kaminda bo poder, kaminda e forsa, kaminda e sabiduria, tur kos ta bin riba bo einan, ta einan tur ta den nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Laga nos tur menshoná e nòmber di Lidiana Sabina dilanti e trono di Dios, mi rumannan. Danki Señor, oh Dios, pa Lidiana Sabina. Danki pa su yunan, su nietunan, oh Dios, su ministerio, oh Dios, su orashonnan ku ta hasi. Tata, oh Dios, danki pa e momento ki, oh Dios, e presensia ta santu kaminda ta i angel ta subi ba, oh Dios di gloria ke ta komprende i e sa, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, abo, Señor, oh Dios, Tata, ku a yam'é, Señor, oh Dios, pa un propósito. Danki, Tata, ke el a Comprende, Lidiana, comprende cu ta bo di Dios Todopoderoso y locual cu bo cuminsa nunca por keda limita. Danki Tata, oh Dios, Lidiana come porta, Señor, oh Dios, pa Evangelio por min cu ta ser ministra den mente ki yega dor di dje bai dentro di famia Sabina, cu tur rodia lo dobla, tur lenga lo confesa ora nan mira Lidiana, cu nan cu Lidiana declara cu ta Dios. Ku ta Dios a kamba mi bida asina ki oh danki Señor oh Dios ke ta un voorbeeld pa su yunan ku su nietunan. Danki Tata oh Dios e lokual ke ta karga ta di bo algu tremendo. Danki pa su trabou, su kas oh Dios tur lokual ke tin ku hasi diariamente ta bo boluntat den e nomber di Yeshua Mashiach e mainta aki e mainta ki ta glorioso e mainta ki ta poderoso e mainta ki lidiana bo tin bo tin bo tin un atmosfera kaminda bo ta oh papia papia Ku Dios pa bo yunan, papia ku Dios pa bo nietunan, pa bo deseonan wòrdu wòrdu kristalisá, pasobra Dios sa di tur kos, pero Dios ke tende e orashon spesifik sali for bo boka. Den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná den bo trabou, bo ta bo tin promo promoshon na kaminda. Den e nòmber di Yeshua Mashiach bendishoná bo ta e palabra ku bo a haña na iglesia den e si den e wikènt aki, e palabra ku Dios a papia den bo bida den wikènt aki ta ta e konfirmashon ku ta den mente ki pasobra Lidiana bo yamada komo bo tin un spiritu di Ester ta ministra riba bo bida. Bo tin hopi tempu ta kana ku Señor. Bo hopi kos para. Pero Dios ke, Dios ke abo kompleto pa su so. Kompleto kompleto Lidiana. Aleluya. Bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Litiano, un dia bendishoná pa bo. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Shairon. Shairon Yang, aleluya. Gloria na Dios. Tate meinte ki tu meinta tremendo. Un meinta glorioso. Un meinta, Señor, oh Dios, 9 di februari djaluna 2026. Shairon sa, Señor, oh Dios, prioridad ku su pan di kada dia. Ta, oh Dios, ta den bo presencia. Den bo presencia kaminda bo ta sigur den unidat i un akuerdo. Kaminda palabra ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan bo ta, Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach mainta ki Shairon Yanga bo ta bo ta unda ku bo ta on the record bai trabou bo no a sali kas ainda òf tin bo trabou kaba pero e palabra di Dios ta manera un spada pa sombra bo tin ku risibié pa e dia ta bendishoná bo tin ku risibié pa bo kana pa bo kana Dios ta bai bo Spiritu Santu bai bo dilanti pa unda ku bo yega tin éksito i prosperidat. Bo tin ku risibí pa e lus resplandesé. Bo tin ku risibí orashon pa bo dia ta den e presensia di Dios henter dia. Gloria na Dios pa bo yunan ta bendishoná, bo ser kerí ta bendishoná, e kaminda ku bo ta kana ta birando limpi limpi anto puru. Aleluya! Tata Bendishoná Shairon Yanga ta den mente kiko ta bin ku su paso pan di kada dia. Ku abo, Señor o Dios, a bira prioridat di su bida. Huntu ku nos, Señor o Dios, den unidat i un akuerdo, nos tur huntu ban menshoná e nòmber di Shairon Yanga. Shairon Yanga, aleluya! Gloria na Dios! Tata, tanki, o Dios, pa bida di Shairon Yanga. Tanki, o Dios, e boluntat di abo den su bida. Danki Señor o Dios, Shairon Ñanga hunto ku nos Señor o Dios. Bendishoná pasobra den obedensia. Pa dor di dje o Dios e kanal ei Señor o Dios Tata por ministrá den su yunan, su ser kerí, den su bida Señor o Dios. Danki Señor o Dios Tata ku bo duna outoridat ku e bista ke tin o Dios a bira mas skèrpi. Danki pa su oreanan Señor o Dios ku ta tende bo boluntat Señor o Dios. Anke ta fásil pero sa Persekushon mester te paso Cristo ta ei ei. Danki Señor oh Dios pa den mainta ki Señor oh Dios angel ta subi baha kaminda tai. E sa ke shelu ta bri. E sa Señor oh Dios e unidat di un akuerdo ta poderoso. E sa Señor oh Dios Tata e orashon ke so ta keda hasi despues ki bo ta tende sigur pasobra nos tur ta huntu kaminda bo sa hoy Shairon e e ministerio ki e peleton di orashon ke ta kaminda bo tai. Einan nos tur ta, pasobra orashon ta spiritual, orashon ta Dios mes. Anto ora nos menshoná bo nòmber den unidat, nos ta kaminda e tai pa sostené bo, pa Hesus intersedé bo orashon n'e Tata, pasobra e ta ei kaminda bo ta. Aleluya! Shairon, papia na Dios, papia na Dios, Shairon, no keda sin, no stòp di papia, keda bo papia na Dios. Kiko ku bo papia ku ta bo kolega, ku tur kos, Yama Dios danki pasobra Dios ta ministrá dor di lokual ku bo papia den bo kolega, den ken ku bo papia. Esta e palabra ta sali bendishoná. Un dia bendishoná pa bo den bo trabou, den bo bida matrimonial, den bida di bo kasá, ku den bida di bo yunan. Aleluya, bo kas ta bendishoná. Aleluya. O Dios di gloria, e mente ki ta tremendo. E mente ki Señor, o Dios, nos ta bin ku Filomena Bernadina. Nos ta sali, o Dios, fei Shairon, nos ta bai den Den Helderberg. Aleluya Filomena Bernadina bendiciona bo ta ku bo obedece bo mes tanto laga spiritu di Dios guia bo guia bo anto den e caminda oh Dios caminda tremendo den e caminda di unidad un acuerdo caminda nos tur ta hunto unidad den papiamento nos ta riba YouTube nos ta riba Facebook canalnan ku Dios ta sorry habri y nos tur ta hunto Filomena Bernadina yama Dios danki pasobra spiritu di Dios Ta Espíritu di Dios ta guia bo, pasobra no ta bo mes boluntat, ku ta bo mes boluntat lo bo por a yega huntu ku nos, pasobra e tereno aki ta un tereno spiritual kompleto. O Tata Filomena Bernardina de Mainta ki, o Dios, huntu ku nos kompleto, o Dios Tata, pa su pan di kada dia, ku ta bo presensia, Señor, o Dios, i Tata ku abo ta prioridat su bida, o Dios, dilanti trono. Esei, o ban menshoná rumannan, ban menshoná e ruman di nos ruman. Nomber di nos man Filomena Bernardina den unidat di un akuerdo dilanti e trono pa e shelu habri kaminda tai pasobra nos tur ta wou ke yega den helder e peleton spiritual ke yega den helder pa Dios por ministra sigur pa kiko ku bo papia ser tende awor ki bo tin un oportunidat. oportunidat, Filomena. Papia ku Dios pa e famia Bernardina ta bendishoná. Papia ku Dios pa bo yunan tur, pa bo yunan ta bendishoná. Pa bo yunan tur, oh Dios, haña spiritu obedensia. Pa bo tin pas den bo kas, pa nan tin pas den nan bida i pa bo pa bo bida kuminsá kana kompleto ku Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, e mainti ki Señor, oh Dios, e mainti ki ta tremendo. E mainti ki Señor, oh Dios, Filomena Bernardina, oh Dios, huntu ku nos den Den Helder, Señor, oh Dios, Tata, nos tur einan spiritual, oh Dios Tata, un toke speshal, un profundidat tremendo. E shelu ta bria pa sombra bonta boso. Nos tur ta einan, pasobra Dios ta forma un momento ki, un momento, un un relashon íntimo, un komunion íntimo, ku tur nos hopi di nos a lag'é bai, pero Dios a forma e ministerio aki pa form'é bèk, pa bo e disiplina bèk tur mainta, pa bo sa manera bo lanta bo ta kòrda riba nos, bo ta bin online pasobra un ta bo ta si'e, ta Dios ta guia bo Filomena. Yama Dios danki, oh Dios danki pa bo miserikòrdia, danki pa bo kompashon, danki pa profundidat di bo palabra ku se revelá, danki oh Dios pa kaminá ta su yunan oh Dios den prosperidat i éksito, danki oh Dios ku un ta nada di nos ta tur kos ta di bo, pero Dios e mainta ki oh Dios ta tremendo, e mainta ki ta glorioso, E mente ki Filomena su cas, oh Dios, Filomena familia Bernardina completo bendiciona, oh Dios di gloria, ministra, ministra, oh Dios, camina man den un poyega, lo cual cu ta imposible en su bista se posible, pasobra pe comprende con importante ta pa tur meinta. Bo mester bisa nada mas na bo yunan, bo mester bisa nada mas na, na bo ser kerinan. Bai entrega tur cos na Dios caba, papia nan den presencia di Dios y laga Dios haci trabao. Sorry pa bo ta hunto cu nos den presencia di Dios tur meinta Filomena aleluya gloria na Dios ta tremendo anto bendiciona un dia bendiciona pa bo ruman aleluya nos ta sali fe nos ta sali for di for di den helder nos ta bai te Heerlen aleluya seka Steven Ansano gloria na Dios ta tata. Bendishoná ta e famia ansano, Steven komo pastor di kas. Tata o Dios ku ta den obedensia tur mainta, biniendo huntu ku nos dilanti e trono di Dios. Tata o Dios, pasobra e sa, Señor o Dios, e pas, e amor, e grasia, tur, tur, o Dios, lo tuma posishon den su kas i unda ke ta, Señor o Dios, den su bida kompleto. Pasobra e sa, Señor o Dios, esaki ta su pan di kada dia. E sa, Señor o Dios, esaki ta e boluntat di abo. E sa, Señor, pa transform'é. No pesó pa tur ku ta rònt dje, su ser kerínan tur, su kasá, su yunan tur, o Dios, o Tata, mi a tete un voorbeeld pa nan. Gloria na Dios, Tata, bendishoná ta Steven, o Dios, den Rose, den, den, den Herlen. Bendishoná te famia ansano. Bendishoná, o Dios, ta su kasá, ser ansiano. Bendishoná, o Dios, te famia Amerika kompleto di dje. O Tata, danki, o Dios, pa e famia Claver. Famia Cecilia, oh Dios di gloria, aleluya, Steven bo famia completo, bo ta un porta pa nan Steven nan sano, bo ta un porta caminda palabra ta bira people to ministra, oh Dios dor di abo di nan, hunto cu bo yega ta un luz ta resplandece y hunto cu nos den unidad un acuerdo nos ta laga bo sa si cu bo ta bo so, nos tur ta hunto cu bo tata, danki oh Dios pabia di Steven nan sano, danki oh Dios tata pa su yunan, su nietonan, e famia America. Ta famia Sano, famia Claver, famia Cecilia, tur oh Dios! Bendiciona bo ta Steven para firme pa Dios tur mahinta, hunto cu bo rumannan den unidad y un acuerdo. Paso sabiduria cu Dios a duna bo ta profundidad esaki ta cu bo ta hunto cu nos pasobra e boluntad di Dios tin cu continua. Algo nobo tin cu sosode den e nomber di Yeshua Mashiach mahinta ki oh Dios di gloria a ministra. Ministra den bida Steven den su kas, den bida su kasá, oh Dios, e unidat den e matrimonio aki. E matrimonio ta bendishoná. Danki, oh Dios, Tata, pa nan tur dos, oh Dios, ta buska bo kara. Danki, oh Dios, pa nan tur dos ta den bo presensia. Danki, oh Dios, ku ta bo forma nan, oh Tata, no ta nada di hende. Oh Dios di gloria, mi ainda ki Tata ta bendishoná bo ta Steven, pa mi ansano kompleto. E dia djawe ta e presensia di Dios. Ta bo kuminsá den dje den bo kas, mantené henter e dia pa bo eksperensiá Dios su dolsura tur dia, mi ruman stimá, nos ruman stimá, aleluya. O Dios di gloria, asina ki nos ta bin ku nos ruman, aleluya. Nan ta masha hopi, mi rumannan, tin bia mi ta, mi e, mi no por hou mi bei, pero skibi bèk atrobe pa mi mira bo nòmber, amen. O Dios, skibi bo nomber bek pa mi por double check e. Amen. O Tata, danki Señor, o Dios. Nos ta bin ku Indira Hato. Oh sí Señor, oh Dios, profeta Indira Hato den e meinta aki. Den e meinta aki, oh Dios Tata, 9 di februari 2026 djaluna, profeta Indira Hato sa komo sa komo un yu di Dios el a komprondé ki importante ta pa kuminsá e dia den unidat i un akuerdo. Danki Tata, oh Dios, Indira Hato den e meinta aki, Señor, oh Dios Tata, Ta huntu ku nos, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, pa na bo tur honor i gloria. Pasobra tur kos ta di bo, ta bo kuminsá tur kos, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. E meinta aki, e meinta aki nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki, o Dios, pasobra Indira ta bin pa su pan di kada dia. Ku ta bo presensia, Señor, o Dios, ta dor den unidat i un akuerdo. Tata, pa bo ministrá tur di dje den su ministerio, pa bo ministrá tur di dje den su kas, debido su ser kerí nan tur ku ta rònt di dje. E meinta ki ta tremendo, e mente ki, oh Dios Tata, Indira Hato, huntu ku nos dilanti e trono, e trono di poder, kaminda Yeshua ta sinta na man drechi, di kaminda bo forsa ta bin, Indira, oh Dios, nos tur huntu, spiritualmente dilanti e trono, anto nos tur ta grita na Dios Tata, danki pa bida di e profeta ki Indira Hato, komo mensahero, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios Tata, pa bida di su ser kerí nan su kas, su ministerio. Danki Tata, oh Dios, na arneme, oh Dios, lo sacudí na mente aki. Espíritu di Dios lo ministra dor di bos indirato, ku den Arnhem tur hende ku bin papia ku bo awe lo haña un toke special. Gloria na Dios, profeta indirato, bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná pasobra awor aki nos tur ta e bounan, un peleton, un peleton, un escuadron, un escuadron, un peleton spiritual kompleto, pasobra orashon ta Dios mes, orashon ta spiritual. No importa ki parti mundu ku bo ta, pero ku bo ta den mesun ora ku nos awor aki, bo ta den unidat, un akuerdo. Anto Indira ta na Arnhem, einan na nos tur ta awor aki, engrandesiendo Dios su nòmber. Pakiko ku bo papia den presensia di Dios, yega dilanti e trono? Pakiko ku bo ke Dios lo kontestá? Dios ke tende tur kos na bo boka. Papia den e presensia di Dios intera. Bo ta bendishoná. E palabra di Dios a na bo a yega un kaminda manda e no por yega. Tur kos bo kaminanta ta lus grandi. Aleluya! Bendishoná bo ta, Profeta Indira, komo un mensahero. Danki Tata, o Dios, pa tur hende ku a risibí sanashon na e momentonan ku bo a papia dor di dje. Danki, o Dios, pa tur hendenan ku a oí un palabra profétiko Na e momento ku bo a us'é komo kanal papia dor dje na e pueblo. Danki, o Dios Tata, ken ke la papia kuné, o Dios Tata, tabata un intervenshon divino kompleto den e hente aki, o Dios di gloria. Profeta Indirato, e hente aki ta un mente tremendo den e presensia di Dios. Perseverá i ta huntu ku nos pa bo konosé Dios tremendo pasobra. Nos ta di gloria pa gloria. Mi rumannan tur, no lubida, Ministerio Mi Ta Bendiciona nos ta riba YouTube live tambe awor aki. Nos tin canal di YouTube, Ministerio Mi Ta Bendiciona, bo ta click riba YouTube, anto yo riba bo, anto ku bo ke skibi, bo tin ku hasi manera otro rumannan a hasi. Tur ku ta riba YouTube oki, nan a subscribi. Bo tin nada di paga, bo ta subscribi, anto e ora ei, Bo tambe por contesta an sostene oracion. Awe, amen. Gloria na Dios. Indira ta un dia tremendo, bendicionante, glorioso. Pasobra no ta nada di hende, ta e poder di Dios ta ministra. Haleluya. Indira, tene duro. Bendiciona bo ta. Bo cas ta bendiciona, bo ministerio ta bendiciona, tur ta bendiciona. Pasobra bo ta. Ora meinta bo ta obedesé e Spiritu Santu, pasobra manera bo lanta meinta òf bo ta den orashon kaba, pero den bo mente ta bin e rumannan ta online riba orashon. Yama Dios danki p'esei. Rumannan tur yama Dios danki p'esei. Pasobra no ta boluntat di hende esei, esei ta boluntat di Dios. Kaminda tin un kaminda, einan Dios ta forma. E boluntat. Amen. Gloria na Dios. Tata e mainta aki. E mainta aki ta glorioso. E mainta aki ta poderoso. Nos ta bin ku nos ruman, oh Dios di gloria. Aleluya. Rumannan, ku bo skibi bo nomber kaba, anto mi no a mishna, pasobra mi la bai muchu li, e no ta bai muchu li, e nomber ta pasa muchu li. Bo lo skibi atrobe. Bo lo skibi bo nomber ku mi no a resa pa bo ainda. Nos ta bin, oh Dios Tata, ku Rutmila Pers. Aleluya. Gloria na Dios Tata, e mainta aki, e mainta aki, oh Dios ta poderoso, e mainta aki ta. bendishoná e mente ki lokual ku bo kuminsá nunka por keda limitar. O Dios di gloria, danki Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, ku bo Spiritu Santu guia Ruth Mila Pers huntu ku nos, Tata, pa ta huntu ku nos. Tata, o Dios, Tata, pa nos por tur komprendé i ta huntu den unidat i un akuerdo, pasobra sa ku ta su pan di kada dia. Esá, o Dios, ta bo boluntat. Esá lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Danki, Tata, o Dios, ku el a komprendé ku e poder ta poderoso. Ku el a komprendé, Señor, o Dios, Tata, lokual ku bo kuminsá, Señor, ta tremendo. Tata, ku esá, Señor, o Dios, ku bo a bira prioridat di su bida i el a eksperensiá kaba bo poder. O Dios di gloria, nos tur rumannan ta menshoná e nòmber di nos ruman, nos ruman di Dordrecht, Ruthmila Pers. Danki, Tata, o Dios, pa su bida. Danki pa su yu. Danki, o Dios, pa e famia Pers. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa e famia Yanga, Wanga. Danki, Señor, o Dios, pa e famia, o Dios, Tata Makai. Danki, Señor, o Dios, tur famia den Dordrecht, den den Hoogvliet, Tata, o Dios, o Tata, ka biba den mundu nobo tur. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, bendishoná ta Ruth Mila Pers den e mente ki Tata bo poder glorioso bo tur kos diabo, Señor, o Dios, ka poseshoná den su bida. Danki, Tata, o Dios, p'e sabiduria i konosementu revelá den su bida. Danki, o Dios, ke el a someté bin su bin bin tur dia pasobra Tata bo a kuminsá un trabou den dje i nunka lo keda na mitar. Bendishoná bo ta Ruth Mila Pers e mente aki, e mente ki risibí lokual ku Dios tin pa bo. No lubida di tin bo set huntu ku bo, papia ku Dios pasobra nos tur ta einan spiritual. Spiritual nos ta einan pa e shelu habri, pa bo komunikashon ta íntimo ku Dios. Papia ku Dios pasobra nos tin nos a menshoná bo nòmber den unidat, anto e shelu habri. Angel ta subi ba hunta bo seta bo ke ta papia ku Dios. Pa e tim, e tim kompleto ta dilanti e trono, aleluya. Un dia bendishoná pa bo, aleluya. Tata, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Magali Miguel, aleluya, Magali, kò bai? Ah, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa bini Magali Miguel, oh Dios di gloria, Magali Miguel huntu ku nos den e mainta aki. Oh Tata, den e mainta aki, Señor, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu. E palabra di bo, oh Dios, ka ministrá tur di nos, Señor, oh Dios. Ka yega sa Magali ta na Kòrsou, Señor, oh Dios, a ministrá den su bida. Danki, Tata, oh Dios, bo poder maraviyoso, Señor, oh Dios, ku a toka Magali kaba basta tempu, anto ku Magali a komprendé manera e mira ku ta shatore mainta ta bati, e sa, oh Dios, Tata, ku nos ta online. E sa ku nos ta riba YouTube live òf riba Facebook site. E sa, Señor, oh Dios, Tata, danki pa esei. Danki, oh Señor, oh Dios, ku abo, abo ta revelá bo mes den su bida. Danki, oh Dios, pa tin ku komprendé ku ta su mes a tres su mes. Pero ta Spiritu di Dios ta laga e kòrda ku nos ta den orashon. Danki, Tata, oh Dios. Magali bo ta e bek. Gloria na Dios. Bo a bin na ora tremendo. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Magali Miguel den e mente aki. Magali Miguel den e mente aki, Señor, oh Dios, di Amsterdam huntu ku nos. Nos ta tremendo. Peloton ki a bin di Amsterdam. Oh Dios di gloria, nos ta bin di Amsterdam. Seka Magali kinan pasobra nos sali Dordrecht. Nos ta bin Amsterdam seka Magali Miguel. Magali Miguel bo ta bendishoná. Magali Miguel, oh Dios di gloria, mente ki sabiduria i konosementu lo ser revelá den bo bida. Pasobra bo kurason ta anhelá na Dios. Tin sierto kosnan pero Magali, tur kos ta den mai Dios. Un ta tur hende ta para stret, un ta tur hende ta bira puro puro mesun dia. Tur hende tin nan proseso depende nan yamada ku nan tin. Pero awe mi ke bisa bo, bo yamada ta grandi, bo yamada ta yen persekushon. Bo yamada ta poderoso, pero permiti Dios ministrá den bo bida awoki. Permiti Dios laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Magali Miguel di Amsterdam. Danki, Tata, o Dios, bo poder glorioso den su bida. Danki, o Dios, Magali Miguel a komprendé, o Dios, Tata, ku ta te porta pa bo ministrá tur di dje den su yunan, o Dios, su ser kerido Dios den Amsterdam, tur kaminda ke ta, Señor, o Dios, i tur kaminda ke yega, Señor, o Dios. Den su trabou kada pashènt ku bin serka dje Señor ta un toke speshal. O Dios di gloria, lokual ku bo kuminsá den su bida ta bendishoná. Lokual ku bo kuminsá den bo bida ta den su bida ta glorioso. Tata danki, o Dios, magali e dia djawe. E dia. dia djawe bo sa kaba. E komunion ta íntimo. E presensa di Dios ta kaminda bo ta. Ku bo ta riba kaya onderweg bai trabou òf bai yega trabou, papia ku Dios, papia ku riba e rei riba tur reinan, papia ku e tata riba tur tatanan. Laga nan kere ta kens bo ta. Bo si sa ku bo ta papia ku e tata riba tur tatanan ku ta doño di tur kos. Aleluya! Pasobra Spiritu di Dios ta fuerte. E Spiritu di Dios tin unidat ta fuerte. Risibí lokual ku Dios tin pa bo pa bo ta bendishoná magaldemente aki. Un dia tremendo anto bendishoná. Aleluya! O Tata Santu nos ta bin ku nos ruman. Aleluya! Mistica van Arnold. Aleluya! Gloria na Dios Tata e mente aki. E mente aki ta tremendo. E mente aki ta glorioso. E mente aki ta bo poder. E mente ki Señor o Dios locual cu bo cuminsa nunca ta keda na mitad o Dios di gloria. Danki Tata o Dios bendiciona ta o Dios di gloria. O Tata si Señor ta Mystica van Arnold nos ta sali di Amsterdam nos ta bay Leidschendam. Aleluya bendiciona bo ta Mystica van Arnold. E mente ki ta palabra di Dios a yega a wake up bo. E mente ki ta palabra di Dios a dirigi bo. Pa bo ta huntu ku nos e mente aki. Pa bo yega o Dios, pa bo liberashon tuma lugar. Pa e pas di Dios sigui kontinua den bo kas. Pa bo yunan o Dios ta den man di Dios. Pa bo ser keri tambe o Dios mira o Tata pidi esun ku bo ke. Tata pa bo san tin unidat i un akuerdo. Den e nomber di Cristo Jesus e mente ki mistika van Arnold. Bendiciona bo ta pasobra e palabra di Dios ta fuerte. E palabra di Dios ta guia bo. O nos tur den unidat ta yama Dios danki pa bini Mistica van Arnold. Danki pa su ruman Tania van Arnold. Danki Señor o Dios e voluntad di abo den nan bida. Danki o Dios pa su mama Mirna Brown. Danki o Dios Tata pa den su trabou. Danki o Dios Tata tur locual cu tin cu sosde awe ta bo voluntad. Danki o Dios pa un guia spiritual completo. Danki o Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda mita den minta ki Señor o Dios. Glorifica, glorifica bo mes Tata. Dor di mistica tur dia di nobo un toke special. Tur dia un toke special pasobra mistica su corazon ta anhela Señor o Dios pa ta den spiritu di berdad pero abo ta cambia tur cos. Abo ta ministrá den tur kos. Den e nòmber di Cristo Hesus, un dia bendishoná pa bo Mistica van Arnold. Nos ta bai riba YouTube. Nos bai riba YouTube serka nos ruman oh Dios Ana Marie Victorina. Aleluya! Ana Marie, welcome back. Gloria na Dios. Tata mainta ki tata nos ta menshoná, nos ta bini huntu den un akuerdo Ana Marie. Guiá dor e Spiritu Santu, o Dios, pasobra nos a sali, o Dios, fe mistica di Leidschendam. Nos ta bai den Almere. Nos ta bai den Almere, o Dios, e peloton, e escuadron spiritual aki ta bai huntu. Nos ta bai huntu, o Dios, Tata, dicidido den Señor, pa nos ruman, o Dios, nos ruman Ana Marie tambe ta den unidad, un acuerdo, e atmosfera caminda ta, o Dios, e presencia di Dios ta poseshoná su mes. Den e mente ki Tata danki pa bo Spiritu Santu ka guia Ana Marie, ka guia Ana Marie den mente ku Ana Marie a bini huntu ku nos, Señor o Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, i Tata pa bo Spiritu Santu poseshoná dilanti su bida den e dia di awe. Bendishoná Ana Marie ta den mente ki Tata bo palabra ka bira bibu, bo poder ku ta ministrá, o Dios, ku el a bin pa su panta aki kada dia pasobra mi sa E presencia, e presencia di bo Dios Tata y nos tur den unidad den un acuerdo di un poder tremendo. Su dia lo ta bendicionado, su matrimonio ta bendicionado, tur cos cu ta rond di dje lo ta, lo ta den perfeccion. Oh Dios di gloria, aleluya, e mainta aki, e mainta aki, Tata Santo, Ana Maria hunto cu nos Tata, nos dilanti e trono, anto nos tur den unidad, un acuerdo, Dios ta grita na bo, Dios, gran danki Tata, oh Dios, pa pidi. Nos ruman Ana Marie, Ana Marie Victorina di Almere. Danki pa su yu, danki pa su kasá, danki o Dios. Danki pa su negoshi, danki pa su trabou, danki pa tur kos di dje. Danki pa su ministerio. Danki o Dios p'e danki o Dios p'e relashon íntimo ku el a kuminsá ku bo di tur meinta. Danki o Dios su su kurason ta anhelá mas i mas na abo. Danki o Dios bo boluntat o Dios tur e sabiduria i konosementu. Tata bai profundo kuné pa konosé bo mas di aserka. Tata revelá bo mes o Dios pa mira bo gloria. Den e mente ki Tata o Dios Tata bo miserikòrdia ku bo kompashon riba su bida. Señor, oh Dios, unda ku yega. Kua kliente ku bin serka dje, oh Dios, la'i un toke speshal. Danki, oh Dios, ku bo ta us'é komo un profeta ta ministrá den bida di su kasá. Su kasá, Señor, oh Dios, Tata, su rodia tin ku dobla. Su kasá pa haña mas sabiduria. Su kasá, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, ku bo duna e kasá ku tin ku ser formá. Ku tin ku ser formá den e bista di Señor, ku tin ku ser formá, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, danki, o Dios, pa e bèrdat ku ta hasi liber. Danki, o Dios, pa un spiritu di obedensia ku ta ministrá den nan. E matrimonio ki ta bendishoná. Bendishoná ta, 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 ta Ana Maria, o Dios, ku su kasá. Su kasá ta bendishoná, su kas ta bendishoná, tur kos ta bendishoná pasobra Ana Maria sa ku nada ta di dje, tur kos ta di Dios. Anto ku Dios kuminsá algu, E ta e final tambe. Den e nomber di Cristo Jesus, permiti Dios sigui ministra den bo bida. Alma mi ta boso cu Dios awor aki. E atmosfera ta spiritual completo. Angel ta subi baha pa sombra e e presencia di Dios den nan. Dios ke tende di bo curason tur locual cu bo ke pe haci. Ta p'esei Dios a kuminsá relashon íntimo awoki. Un porta habri pa bo papia ku Dios. Laga Dios tende bo stèm. Laga Dios tende bo stèm kiko sigui ku bo orashon. Pasobra nos tur a bini huntu serka bo. Habri e porta habri pasobra den unidat i un akuerdo limpi anto puru e porta mester habri, shelu mester habri. Pa angel subi ba pa bo pa Dios por ministrá den bo situashon, den tur kos ku ke bin bira un pia di tropieso. Aleluya! Gloria na Dios Tata nos ta bin ku nos ruman Nathaniel Tilman. Aleluya! Nathaniel, nos ta bai Vlaardingen. Gloria na Dios Tata. Bendishoná nos ruman Nathaniel Tilman ta den mente aki ku bo poder, ku bo gloria tur kos, tur sabiduria ku tur kos ka bin riba su bida. Tata, o Dios, ku el a permití bo Spiritu Santu guia tur mainta pa ta huntu ku nos, Señor, o Dios, pa ta den felisidat huntu ku nos, huntu ku nos den e presensia di Dios kaminda Kristu ta. O Dios, danki, Tata, o Dios, ku el a komprondé ku no ta nada di su mes, pero ta e Spiritu Santu a gui'é. Danki, Tata, o Dios, pa den su kas. O Tata, danki, o Dios, Tata, ku aba bira prioridat di su bida. Danki p'e kurason ku bo a dun'é, Señor, ke stima bo asina hopi. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos tur rumannan. Nathaniel, Nathaniel Tilman ta nos rumannan, nos ruman, en serio. Nos tur menshoná su nòmber p'e risibí su sanashon kompleto. Aleluya! Danki, Señor, o Dios, pa bida di Nathaniel Tilman. Danki, o Dios, pa su pianan lo funshoná den bo boluntat. Danki, Señor, o Dios, pa su mannan lo funshoná den bo boluntat. Danki, o Dios, Tata, bo Spiritu Santu lo kontrolá su kabes, o Dios, pa bo palabra, pa bo palabra por limpia tur lokual den su kabes. Danki, o Dios, sei su boka, o Dios, ta bo palabranan so lo sali, engrandesé bo nòmber. Danki, Tata, o Dios, pa su rumannan. Danki, o Dios, Tata, pa su mama ku su tata. I nos ta bini na e momento aki kontra e spiritu di rechaso. Den e nòmber di Kristu Hesus, Nathaniel, bo liberashon a yega. E spiritu di rechaso tin kuri bai duru awor aki, pasobra e skuadron di Spiritu Santu, nos tur huntu ta huntu ku beinan pa e Palabra di Dios posishoná den bo kas pa semper, den bo bida pa semper. Grita na Dios, yama Dios danki, pasobra Nathaniel, e sabiduria Dios ta bai duna bo, e konosementu Dios ta bai duna bo, e poder ta di Dios e lo bai duna bo. Den e nòmber di Kristu Hesus e mainta aki, Nathaniel, bendishoná bo ta, pasobra no ta nada di bo, tur kos ta di Dios. Ta Dios a kuminsá tur kos den bo bida. Keda bo grita na Dios, yes. Keda bo yama Dios danki. Keda bo bisa Dios, poder ta tremendo. Keda komuniká ku Dios diariamente. Laga nan kere ta boso ta papia den bo kas. Bo si sa bo ta papia ku Dios. Bo si sa ta ku Kristu bo ta papia. Den Kristu bo ta anto bo sa. Ken ta felis ta bo ta felis. Nos tur ta felis abo tambe Nathaniel huntu ku nos. Aleluya. Nos ta bini ku Isaira wanga Isaira. Gloria na Dios. Oh Dios di gloria, aleluya. Bendicionata Isaira wanga den mainta aki. Tata, oh Dios, ku ta representa bo, oh Dios, Tata, den e famia wanga kompleto. Danki, Tata, oh Dios, Isaira wanga den mainta aki huntu ku nos. E nuebe di februari 2026, djaluna, Señor, oh Dios. Kaminda bo boluntat ta kontinuá. Kaminda e fabor ta di bo. Kaminda tur kos ta di bo den e nòmber di Yeshua Mashiach. E mente ki ta bendishoná. E mente ki ta poderoso. E mente ki ta glorioso. E mente ki Señor o Dios taba kumins'é. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki, Tata, o Dios ta poderoso bo ta. Tata ku bo guia Isaida Wanga pasobra mi sa manera mente a habri su mente ta su bo bo ta guia su mente ta bin e ora e rumannan ta online riba YouTube ku Facebook e tambe ke tonto ku nos pasobra Tata bai yam'é ta bai yam'é un te yama bo. Gloria na Dios Tata p'e obedensia den su bida. Gloria na Dios Tata e sa ku ta su pan di kada dia tur mainta huntu ku su rumannan den bo presensia. Gloria na Dios Tata e orashonnan tur ku ta hasi ora ku e shelu habri Tata ku bo ta kontestá den momento ku Tata e ta huntu ku nos anto nos tur a yega kaminda e tai ku ta na Dordrecht. O Tata tanki o Dios laga nos tur menshoná Isaira Wanga danki Tata o Dios pabia di Isaira Wanga pasobra e escuadron di Spiritu Santo ta kaminda bo tai ku te peleton aleluya nos tur ta huntu Dios ta kaminda bo tai danki pabia di Isaira Señor o Dios den mainta aki danki pabia di su yunan su ser keri o Dios bo boluntat kompleto danki Tata o Dios ku tabata kuminsá huntu nada di hende i tur lokual ku Tu ora bo palabra bai ta bin, e ta bin tremendo. E trabou mester a kes kumplí. Danki, o Dios, p'e toke toke speshal. Tata ku lo bo duna tur su ser kerí tur ku papia ku niawe. Danki, Tata, o Dios, p'e sanger di Cristo ku purifiké limpi limpi. Danki, o Dios, bo palabra, o Dios, ka ministrá bibu den su bida. Bendishoná bo ta Israel, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki ta Dios mes, e mente ki papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Papia ku Dios pa Dios sa ta kiko bo ke. Papia ku Dios pa Dios kristalisá bo deseonan. Kristalisá, o Dios, tur lokualnan ku bo kere ta imposibel pa Dios, ta ta posibel pa Dios. Aleluya! Un dia tremendo pa bo kas, bo ser kerínan, tur ku ta rònt di bo. Bendishoná, aleluya! Gloria na Dios, Señor. Aleluya! Tata danki, o Dios, pa nos ruman Mirna Brown. Aleluya! Bendishoná ta Mirna Brown den e mente ki huntu ku nos. Huntu ku nos Tata den bo presensia. Huntu ku nos Tata kaminda ta bo tei. Huntu ku nos Tata kaminda ta bo boluntat. Mirna Brown a komprondé. El a komprondé e presensia di bo Señor o Dios ta prioridat. El a komprondé Señor o Dios tur lokual ku bo ke ta di abo. El a komprondé Mirna Brown a komprondé kaba Señor o Dios. Tata ku tabata doño di tur kos ku tabata tur kos. Ta p'esei tur su karganan lo a trese nan abo, pa bo por ministrá den su bo den, pa bo por ministrá na e tempu apropiá den su bida. Pa bo, Dios, bo papia na e no bo papia kaminda e ta tende. Tata, bo bo palabra, o Dios, ta ministrá poderoso. Tata, e mainta ki mira na bra huntu ku nos dilanti bo, o Dios di gloria. Mira na bra, nos Dios, na Leidschendam, aleluya. Tata, bendishoná mira na bra hunta. Hesus ta den bo kas. Nos tur den un akuerdo ta menshoná bo nòmber pasobra pa no pa bo sa ku nos ta einan. E eskuadron spiritual, e peleton ta einan. Einan e shel a habri. Papia ku Dios pa un angel ta subi ba mirna. Papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Papia ku Dios pa Dios ministra. Papia ku Dios pa Dios yega kaminda bo ke pa yega. Kaminda e ke pa yega, e ke yega, e ta yega. Basta ku bo Ku bo papia kuné, basta ku bo keda den obedensia, basta ku e tereno ta limpi, basta, o Dios, ku bo ta purifiká. Aleluya! E mente ki mirna, e mente ki bo tene bendishoná, e mente ki e palabra di Dios a yega basha tur fòrta bo. Bo yunan ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná, tur ku ta rònt di bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata tremendo, e mente ki ta tremendo. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa nos ruman, o. Dios, aleluya, Kenneth Mackay. Nos ta sali Fileistendam, nos ta bai, oh Dios, den Dordrecht seka Kenneth. Danki, Señor, oh Dios, pa bida di Kenneth, aleluya. Ku Kenneth ta ser guiá dor Spiritu Santu ka bin den mainta aki. Pa sigui eksperensiá bo dolsura, pa sigui eksperensiá bo poder, pa sigui eksperensiá, Señor, o Dios, lokual ku bo a kuminsá den su bida. Tata, p'e lus resplandesé mas i mas, Señor, o Dios. Gloria na Dios, Tata, e mente ki, Señor, o Dios, ta bo poder ku ta kos un tonada di hende. Ta bo ta ministrá, ta bo ta ministrá, Señor, o Dios, ku kera ta bin komo un porta pa bo ministrá tor di dje den bida di tur e den bida di tur ku ta rònt di dje. Su ser kerinan, su nietonan, Señor, oh Dios, Tata, oh Tata, su kas kompleto, den Dordrecht kompleto. Pasobra e ta huntu ku nos e eskuadron spiritual ta kaminda bo ta. Nos tur ta menshoná bo nòmber awor ki kende den nos orashon, bo sa kaba einan e ta spiritual. E shelu ta abrí, o Dios di gloria, Kenneth papia ku Dios. Papia ku Dios pa Dios haña kaminda ministrá. Papia ku Dios pa Dios tende bo stèm. Papia ku Dios pa Dios ministrá e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki ta Dios mes Kenneth den e nòmber di Yeshua. Ministrá, Señor o Dios. Ministrá bo poder. Ministrá bo outoridat. Ministrá tur kos di abo den bida i kende sabiduria i konosementu. Profundidat di bo palabra. E lus resplandesé mes mas i mas, o Dios, pa e ta un un evangelista ta. Tata, o Dios, e sa, e sa e potensial di abo den su bida. E sa e kaminda ke ta kana ta un kaminda bendishoná. Den e nòmber di Kristu Hesus, amen. Ta ki tremendo bo tene. Tremendo e Tata bendishoná, aleluya, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Ministrá, ministrá e mente ki, o Dios, den bida di kende. Laga bo palabra, o Dios, posishoná i e ku un kaminda manden nun por yega den e nòmber di Yeshua Mashiach Kenneth. Un dia bendishoná pa bo nos ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios i Señor. E mente ki ta tremendo. E mente ki ta glorifiká. Nos ta bin ku nos ruman di YouTube, Eugène Jansen. Aleluya. Rumannan, no lubidá, bo san ta ku nos riba Facebook, bo san a Inscribí riba YouTube pa ora ku e Facebook kai afó bo san por bin riba YouTube. Nan ti paga bon tin ta pa e team ta organisá ke mendi pasobra e rumannan di YouTube si ora ku ta ku ta ku ta skibi no si ora YouTube kai afó nan tur ta bin riba Facebook amen. Abo ku ta riba Facebook awe. Bai riba YouTube, klik Ministerio Mi Ta Bendishoná, skibi Ministerio Mi Ta Bendishoná, klik riba dje, e ta abri. Anto ora bo ta mira mi live awoki, manera riba Facebook, anto bo ta subscribí. Anto ora bo subscribí, bo por reakshoná, bo por skibi manera bo ta skibi riba Facebook. Amen. Gloria na Dios, nos ta bin ku nos ruman Eugène Jansen. Aleluya! Ki poder! Danki Tata, o Dios, ku nos ta sali, o Dios, for Dordrecht, nos ta bai den Rotterdam West. Aleluya, Señor, o Dios, bo poder ta tremendo. Ta bo gloria, Señor, o Dios, Tata, bo Spiritu Santo a guia e Eugène. Danki Tata, o Dios, pa den momento ki el ta na su kas òf onderweg bai su trabou, òf el a drenta su trabou kaba, pero Tata, e komunion íntimo, Tata, en ke pèrdè, pasobra su mente ta masha ora riba nos kon e por subi, pero Tata, el a subi, el a subi pa risibí su bendishon, el a subi, o Dios, pa su siman ta bendishoná, el a subi, o Dios, pa e boluntat di abo kontinuá. Den e mainta ki, o Dios di gloria, Tata, nos tur den un akuerdo, Nos tur den un akuerdo, Tata, o Dios di gloria, dilanti e trono, ta menshoná e nòmber di Eugène Jansen di Rotterdam West. Danki, Tata, o Dios, pa pidi salú. Danki pa su bida. Danki pa su kasá, Monica Jansen Rodriguez. Danki pa nan bida matrimonial. Danki pa nan yunan, Señor, o Dios, i danki, o Dios, bo boluntat den nan tur dos su bida awe. Danki pa nan trabou, nan kas, ku Dios tur kos di abo. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá, o Dios, nan sa ku tin persekushon, pero nan ta den viktoria. Danki, o Dios, Tata, ta bo poder ku ta bo gloria tur kos ta di abo. Bendishoná Eugène ta pasobra komo pastor di kas, e spiritu di diablo ku ta biba den su bida, Señor, o Dios, kel a komprondé ku e sa. Tata, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Danki, o Dios, ku bo a siñ'é someté. Danki, o Dios, tur kos ku ta bini riba dje pasobra e sa, Señor, o Dios, bo ta bezig ku e bochi klei, bo ta bezig ta form'é, bo ta bezig ta forma e komuniká huntu, bo ta bo ta bezig ta forma e tambe individual komo pastor di kas. Aleluya, Señor, o Dios, e mente ki, Señor, o Dios, Eugène, e poder di Dios ta riba bo bida. Risibí, risibí outoridat, risibí e poder, risibí unshon, e unshon limpi, fresku riba e dia nuebe di febrüari aki. Den bo trabou, dor tur hende ku papia ku bo lo hay un toke speshal. Unda ku bo yega lo bo ta un bendishon. Aleluya! Danki Tata, o Dios, pa prosperidat i éksito den su trabou unda ke yega, Señor, o Dios, i den bida di Monica tambe. Aleluya! Rotterdam West lo sacudi unda cu bosan yega hunto como un matrimonio feliz, aleluya, pasobra Cristo ta cabes, aleluya, un dia bendiciona pa bo. Eugène, aleluya, gloria na Dios, sí Señor, sí Señor, e mainta aki, e mainta aki mi rumannan tur laga nos ban resa pa profeta di kas, profeta di ministerio, mi ta bendiciona e canal cu Dios ta papia tur di dje den mi bida y den bida di tur e rumannan ku ta online huntu ku nos, tur ku ta online tur dia ku nos, tur ku ta den komunikashon tambe den privá ku nos, aleluya, tur ku nos ta resa ku nan tambe den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Danki, o Dios. Danki pa mi kasá i profeta di kas komo mama di ministerio mi ta bendishoná, aleluya. Danki Tata, o Dios, pa su yamada. Danki Tata, o Dios, komo un porta ke ta, Señor, o Dios, ku espiritu di obedensia. Espiritu di obedensia, Señor, o Dios, ka las, Tata, ka habri e porta kompleto, o Dios, ku bo bo ministra dor di dje. Kuminsá den su kas, den nos matrimonio, o Dios, den mi bida, den bida di su yunan ku su nietonan, tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, e palabra ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, unda ku yega, o Dios, Tata, nan ta mira e Cristo tremendo den dje. Danki, o Dios, pa salbashon i transformashon poderoso riba su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach mi a hinta aki, o Dios di gloria, Profeta Zoraida, o Dios, ku a bin pa su pan di kada dia, sostenendo e ministerio komo un kanal, o Dios, Tata di pa bo ministra tur di den pueblo. O Tata, danki, o Dios, Tata, ku tabata prioridat den tur aspekto di su bida. O Tata, ke ta huntu ku nos den unidat di un akuerdo dilanti e trono poderoso di Dios. Aleluya! Ni nos tur den unidat di un akuerdo, mi rumannan tur, pa menshoná e nòmber di Profeta Zoraida. Mi ta sa komo ku ta profeta di ministerio mi ta bendishoná di ministerio aki. Komo e kanal ta ta tranki pa su bida i salú. Dio Dios pa e ministerio profétiko. Dio Dios pa komo e muher virtuoso. E buki Proverbionan ta papia di dje. Dio Dios Tata ku e profeta aki, e kasá di mi aki, ta sostené e vishon ku Dios a duna mi. Danki Tata, o Dios, ta bo gloria ku ta bo poder, ku ta nada di nos. Danki pa e unidat spiritual ku ta poderoso ku bo a habri un kaminda ku nos no a komprondé ku nos ta den e direkshon ta bai. Danki, o Dios, ta bo ta ministrá kontra nos mes. Bendishoná ta su yunan Quincy, Priscilla, nietonan Virgino, Shanayden, schoonzoon Doni. Con kitado, oh Dios, dor di dje, Señor, oh Dios, e palabra cu ta ser ministrá, y e palabra ser ministrá dor di ministerio den su bida. Y tata ke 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 meditacion di su corazon, e palabra fi su boca, cu ta pa papia den cas di su yu, Priscilla. Na su tamer. Danki pa e toke special riba e djaluna aki, Señor, o Dios, den kas di Priscilla. Danki, o Dios, pa tur yuga desigual, o Dios, Tata, ku nos ta para huntu komo sacer, komo sacerdote i profeta, Señor, o Dios, ku nada, nada no por aserká nos ser kerinan. Danki Tata, o Dios, pa Tony tambe, o Dios, e yamada riba su bida. Danki pa e nietonan tambe, Virginio, ku, o Dios, Tata, ku Sineida, o Dios, Tata, ku ta lanta den e presensia di Dios, ku ta lanta ku e konosementu di Kristu. O Dios di gloria, mi ainda ki, Señor, o Dios, nos ta trese Quincy tambe. Danki, o Dios, pa hende ku ta ku taba form'é. Danki, o Dios, Tata, pa tur lokual ku ta ser ministrá dor di nos tambe ta bai riba su bida. Danki, Tata, o Dios, pa e palabra ku ta E konosementu ku el a baña al baña lo ta supernatural ku ta ku ta di abo intervenshon divino le bai tin den e mente ki tata o Dios tata danki ku bo ta ministra tur di Zoraida profeta Zoraida den e famia Wenster kompleto danki o Dios bo gloria ka kuminsa manifesta kaba tur yugo desigual a kuminsa kai. Tur tur forti tur forti ku ta deba kuminsá kai pasobra e Spiritu Santu tin ku yega. E Spiritu Santu tin ku tin ku poderá pasobra Señor o Dios ta bo boluntat ta kontinuá anto nos ta pará p'e. Danki Tata o Dios pa sabiduria i konosementu di tur mainta nobo nobo ku ta ser revelá. Danki o Dios pa nos ta sosten di otro Tata ku e diesocho luna ku nos ta mainta sinti o Dios Tata ta bo forsa ta bo yenura. Ta tur kos ta di bo. Danki, o Dios, ku nos ta di otro, ta sostené otro. Bendishoná, Tata, o Dios, den mente ki, e mente ki e poder, e mente ki e gloria, e mente ki tur kos ta di bo den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, ken ku papia ku Zoraida awe? Unda ke ministrá? Ken ke tira tu, Señor, o Dios, ora ta ministrá? Ora ta ministrá, o Dios, riba e kanal, o Dios, bendishoná ta. Ora ta ministrá, o Dios, aki ratu, Señor, o Dios, Tata, bo poder ta doi dje, bo poder lo ministrá dor di dje. Tur porta ku ta será lo habri, i tur yugo desigual lo basha abou, pasobra lo bin òrdu den e famianan, lokual ke bai ministrá. Danki, Tata, o Dios, Tata, awe ta un dia tremendo, un dia ku Zoraida, profeta Zoraida, o Dios, ta sendé, sendé, manera e kandela ku tin mi tras aki. Nan lo mira, nan lo mira para de candela, pero lo bo ta imposible ta de candela, anto e vlam no ta kime, ta sombra, ta asina ta. Ora bo tin e poder di Dios, bo tin e Spiritu Santu, ta manera ora Daniel anda den candela. Bo ta mira e candela, pero e vlam por kima nan. Gloria na Dios, Tata, danki pa mi casá, mi profeta cu ta sende, sende. Profeta Zoraida un dia bendiciona pa bo. Oh, haleluya! Gloria na Dios, Tata, nos ta bin ku Angie Kai, nos ta sali bij Delft, nos ta bai te Groningen, haleluya! Angie, bon bini, welkom thuis, haleluya! Angie Kai huntu ku nos, den e mente ki guiá dor e Spiritu Santo, fuera lanta mente den su mente ta din ta bin direct, e rumannan ta den orashon, lami bai tuma mi orashon pa mi dia ta bendishoná. Bo tin rason, un ta bo mes a binti Spiritu Dios a guia bo enchi. E meinta ki Señor o Dios e peleton, e peleton o escuadron di Spiritu Santu nos tur huntu ta sali o Dios di Delft nos tur ta bai Groningen. Paso enchi bon ta boso. Nos ta bini nan spiritual oracion ta Dios mes anto spiritual. Danki Tata o Dios bo Spiritu Santu ka gui'e kel a bin pa su pan di cada dia pa su mesa. Cuminsa su dia den unidad di un acuerdo. Den spiritu e bèrdat tin un poder. Nan kitado Dios ku ta bira prioridat su bida di tur mainta i e ta huntu ku nos dilanti e trono pasobra mi skuadron a yega kaminda bo ta. Hentjisa bo mannan i papia ku Dios pasobra nos ta bai menshoná bo nòmber dilanti e trono di Dios den un akuerdo. Rumannan bai yama Dios danki pa e bida di pa e bida di Angie. Angie Kai di Groningen. Tata danki o Dios pa bida di Angie Kai. Danki o danki o Dios pa su salinchi mercera. Danki Tata o Dios pa e boluntat di abo den su bida. Danki o Dios pa tur ser kerinan Señor o Dios su ministerio. Danki pa sabiduria y konosementu ke ta enkontra na e momentu ki den unidat di un akuerdo. Enchi bo sa ku nos tur ta seka bo spiritual. E shelu ta bri angel ta subi ba papia ku Dios. Papia ku Dios tende pa Dios tende bo stem. Papia ku Dios pa Dios por yega kaminda bo laga niun de yega. Kaminda bo papia ku hende, awe Dios ta laga bo sa atrobe. E relashon ku bo nos ta kuminsá tur mainta aki ta den bo kas bo so tantu niun no por tende bo, Dios lo tende bo. Papia tur kos ku Dios. Tata Santu danki o Dios. Danki o Dios Tata di e hende aki. E hende aki o Dios bo ta bendishoná. E hende aki Tata lo bo ministrá den ministrá den bida di kenchi. Tata o Dios bo santidat o Dios bo sabiduria i konosementu i o Dios bo misterio di bo evangelio. Tata o Dios e puntonan e puntonan prinsipal o Dios kaminda in komprendé ku ku ta kere ku por pero Dios abo ta imposibel ta bira posibel. Danki o Dios pa kada un stap ke tal ta riba. Pieda. Danki, o Dios, e sa ku ta nabe ta grita, nabe ta grita pasobra e sa ku tin persekushon, e sa ku tin prueba, pero e sa tambe fera bo ta bin meinta huntu ku nos, bo ta den viktoria. Aleluya, meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta glorioso, kaminda enchi bo ta huntu ku nos, den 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 e presensia di Dios, den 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 den. Den e presencia, caminda Dios ta, Dios ta ministrando. Papia cu Dios, papia cu Dios pa linchi ta bendiciona. Papia cu Dios pa linchi su caminda ta facil. Papia cu Dios pa Dios bay bo dilanti. Papia cu Dios pa cada un hende cu bo evangelisa nan haña e toke direct. Tur dia tin cu dobla tu lenga confesa. Awe bo tin un dia tremendo. E nuebe di, e nuebe di februari aki, djaluna aki. Bendishoná bo tene famia Gai, bo famia kompleto na Kòrsou, bo famia na Groningen, Tore, bo kasá, tur ta bendishoná. Aleluya, Angie, un dia tremendo anto bendishoná pa bo, aleluya. Oh Dios di gloria, Tata ta asina mes. Nos ta bin ku nos ruman, oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Ata mi kasá ta profeta ta skibi aki. Profeta ta skibi ku kondoler na famia gai. Rumannan tin bia mi ta resa mi ta mira nomber pero ta p'esei ami ku mi kasá ta traha huntu pasobra mi kasá ta kontestá e orashonnan amen. Mi kasá ta kontestá e orashonnan anto rumannan ta vòlge anto sostené tambe, amen. Pasobra ami ta bai den un realm hopi altu di orashon, ta e nòmbernan so mi ta mira. Despues mi ta mira nòmber mas pasobra despues Dios ta tei, Dios ta take care di tur kos kaba, amen. Gloria na Dios Tata, nos ta bin ku nos ruman Marisa hoy. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa Marisa hoy den mainta ke 9 februari 2026, Tata djaluna. Marisa tambe a bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo. Tata, ta lokual ku bo kuminsá, no ta hende kuminsá nada. Tata, ta bo ta bo, oh Dios, Tata, kia i a yama Marisa den mainta aki, pasobra Marisa hasi sa, Señor, oh Dios, e trabou ku bo kuminsá den su bida nunka por keda limitá. Tata, den e mainta aki, oh Dios di gloria, ministrá. Ministrá den mente ki den misi Maritza. Laga Maritza konosé bo mas djaserka. Laga bo poder ta glorioso, Señor, oh Dios, Tata, pasobra ta bo poder. Un ta nada di hende den e nòmber di Cristo Jesus e mente ki Maritza hoi. Maritza hoi sa skuta su pan di kada dia. Su pan di kada dia ta e presensia di Dios huntu ku nos tur den unidat di un akuerdo. Anto nos tur rumannan sa, Señor, oh Dios, ku Maritza den su kas kaminda ta aki lanta bo kana ku bo zeta ku bo kos dal tur. Oh, pa e presensia di Dios, pasobra nos ta bini, nos tur ta einan. Huntu ku bo, anto nos ta menshoná bo nòmber dilanti e trono di Dios, Tata. Danki, Señor, oh Dios, pa bini Marisa hoy. Danki pa tur su yunan ku su nietonan, oh Dios, e famia Hoy, e famia Hansen, e famia Ortela, oh Tata, tur, oh Dios, Tata, ku ta na Soto, ku ta den Den Haag, na Rotterdam, na Soto, na Lagun, na Flip, oh Tata, na Barbaro, oh Dios, tur kaminda, Santa Cruz, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mainta aki, Señor, oh Dios, Marisa Hoy, representando Cristo den e famia, representando, oh Dios, e gloria di bo ku tin un manifestá tur di dje, pa tur ku konosé a Cristo, mira ku ta Dios a hasi lokual aki, hende no por hasi esaki. Danki Tata, oh Dios, pa tur lokualnan ku bo hasi kaba i lokualnan ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi. Bendishoná Maris, Tata, oh Dios, kada momento, kada momento ku su rianan topla, kada momento ku e menshoná bo nòmber, kada momento ku el a komprendé ku e ta papia ku bo, kada momento ku e sa ku bo ta eternan. Danki Tata pa bo angelnan ku ta kampaná den su kas aki, kas awor aki. Oh Tata, danki, oh Dios, ku nan ta subi ba. Danki, oh Dios, ta bo ta bo ta ministrando, hende ta ministra den e nomber di Cristo Jesus. E mente aki, e mente aki bo ta glorioso, e mente aki bo ta bendiciona, Tata, den e nomber di Cristo Jesus. Marisa hoy, tene duro, tene duro pasobra Dios tin algo tremendo pa bo. Nos no sa ki e ta, pero den oracion mi ta sintié. Pasobra bo a persevera, bo a conoce Dios mas di acerca. Aleluya! Oh Dios di gloria, nos ta bini. Nos ta bini, Tata, oh Dios, den mente ki ku nos ruman, nos ta sali fei Delft, nos ta bai, nos ta bai na Drachten, serka nos ruman Poppy Pasial. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa bini Poppy Pasial den mente ki. Danki, Señor, oh Dios, e mente ki, oh Dios, ta bendishoná. Danki, o Dios, pa bo poder, danki, o Dios, pa bo gloria, danki pa tur kos, o Dios, e mente aki. Bo Spiritu Santu ka guia papi, Señor, o Dios, Tata, boso papi sa i papa komprondé. Papa komprondé, Señor, o Dios, ku ta bo Spiritu Santu. Papa komprondé kaba, o Dios, íntimo, Señor, o Dios, lokual ku ta ku ta den su kas tur mente, relashon ke tin ku bo, Señor, o Dios. Pasobra ku ta te porta, o Dios, ku tur dia, tur dia, o Dios, ta algu nobo. Tur dia bo kompashon ku bo miserikòrdia ta para skibi ku ta nobo. Tur dia, Señor Dios, ta bisa ta nobo, ta tur dia bo tin ku bin den su presensia. Tur dia bo tin ku bin nos den unidat i un akuerdo ta huntu ku nos rumannan menshoná su nòmber pa e shelu abri den su kas tambe. Pa e relashon íntimo ku nos tur tur huntu, ku nos tur ta den unidat i un akuerdo, pa e sinti bendishoná, pa e sinti, pa e sinti ku e no e Dios ta ministrá dor di dje den tur ku ta rònt di dje. Aleluya, Tata, danki. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá, o Dios, Tata, ta abo. No ta hende, den e nòmber di Kristu Hesus, e mente aki, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki ta bendishoná. Danki, Señor, o Dios, Tata, pa papi pasial, o Dios, su yunan, papi pasal su nietunan. Nos tur ta menshoná su nòmber dilanti e trono di Dios. Danki pa papi pasial su bida i salú. Danki pa purifikashon di tur kos ku ta di yu ku ta desigual, ku ta riba su riba su kas, ku riba bida su yunan ku su bida. Danki Tata, oh Dios Tata, pa e kebra tur e yugonan ei, tur kos desigual. Pasobra Tata, tin persekushon, tin prueba. Nos tin ku yama Dios danki pa kada prueba, danki pa kada kos, pasobra einan nos ta sa ku Kristu t'ei. Ta p'esei nos yama bo danki Tata pa kada persekushon den bida di papi, pasobra e te ora e ta sa bo tonto kuné pasobra e gana den viktoria. Danki pa su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerí, famia pasial kompleto. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda limitar pasobra ta bo boluntat, ta boluntat di ñuende. Gloria na Dios, Tata, e mente aki, e mente aki ta tremendo, e mente aki ta glorifiká, e mente aki lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, pero o Dios di gloria, Papi, risibiendo sabiduria, risibiendo konosementu, risibiendo kosnan nobo, risibiendo, o Dios, tur poder ku ta bin, ku ta bin djariba. Tata ministrá kaminda hende no yega. Ministrá den lokalnan ku papia ta papia na bo aki, pasobra tur tur lokal ku ta papia ta meditashon di su kurason i e palabra ku sali di su boka. Den e nòmber di Kristu Hesus, Papi, un dia bendishoná pa bo nos ruman stimá. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta sali fei trachta, nos ta bai den Den Helder seka Rutmira La Cruz Medani. Aleluya! Danki Tata, oh Dios, pa Rutmila Medani La Cruz den e mehinta aki. Oh Dios, Tata, e nuebe di febrüari, oh Dios, 2026 djaluna. Ka komprondé, Señor, oh Dios, i sa, Señor, oh Dios, ku ta Spiritu Santu, pasobra den su mente manera mente habri, E por ta den orashon, e por ta na suk, pero e mente me mester bin den e mente ku e rumannan ta den orashon online riba Facebook ku YouTube Ministerio Mi Ta Bendishoná. Rutmila yama Dios danki pa e Spiritu Dios ku ta petrese esei den bo mente. Yama Dios danki dor ku e spiritu obedensia ku ta biba den bo, Dios ta trese den bo mente. Yama Dios danki, o Dios, pa su pan di kada dia ku ta su presensia anto huntu ku nos tur. Ta p'esei na momento ki o Dios Tata e escuadron di Spiritu Santo e peleton completo ta sali o Dios di trachten bai den Den Helder te cerca bo caminda bo ta hay Rutmila Rutmila Medani la cruz den e nomber di Cristo Jesus nos tur dilanti e trono di Dios mencionando bo nomber den unidad y un acuerdo rumannan bo a menciona e nomber di Rutmila Medani la cruz dilanti e trono di Dios. Danki Tata, o Dios, pa su bida no bida i salú. Danki Tata pa su yunan ku su nietunan, Señor. E famia, o Dios, famia La Cruz, famia Medani tur, o Dios, danki pa Mustafa Medani, Señor, o Dios, pastor di kas. Danki Tata, o Dios, pa e momento apropiá, o Dios, lo tuma lo lo tuma lugá den dor di obedensia den e den e presencia di Dios. Danki Tata, oh Dios Tata, bo palabra ka bira bibu ku ta ministra tur dia di nobo dor di dor di Rutmila den kas ku ta spiritual. Danki oh Dios ku Rutmila komprende oh Dios Tata ku tur kos ta di abo e trabou ta di abo, abo lo hasi tur kos. Danki Tata, oh Dios Tata, oh Dios pa sabiduria i konosementu ku e ta enkontra tur dia di nobo. Danki oh Dios Tata pa tur testimonio ku el a haki ku. di dje kaba ka sosodé pasobra Rutmila ta kasi fe komienso ku nos. Danki Tata o Dios ku taba prepar'é ku ta hende ni ta nos, pero ta bo Dios. Ta bo kuminsá tur kos. Bendishoná bo ta e famia o Dios, bo famia La Cruz. Danki pa e spiritu di obedensia. I Tata nos ta lanta kada un palabra, kada un kos desigual ku ke bin den direkshon di nos. O Dios, nan Pai den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Bendishoná bo ta Rutmila. Den tur bo rumannan, abo ta perseverá. Tur meinta bo t'ei. Tur meinta bo tin bo orashon, bo ta den presensia di Dios. Pasobra e simia ser plantá. No ta bo mes, pasobra ku ta bo mes, bo tin ku bai Kalvario promé. Pero ta e Spiritu di Dios ta yama bo den e presensia kaminda nos tur ta. Amèn. Un dia bendishoná pa bo, Ludmila. Den e nòmber di Yeshua. Aleluya! Gloria na Dios Tata ki bendishoná nos tur ta. Amèn. E palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios ta glorioso. E palabra di Dios Tata ta abo mes. Un ta nada nada di hende. Aleluya! Gloria na Dios. Ta kaba ku bela kaba ku adorashon. Awor ku adorashon, un adorashon pa nos. Un adorashon pa nos tin e, e tremendo. Ah, esta dushi Dios ta. Aleluya. Gloria na Dios. Se va un adoración tremendo. Aleluya. Sí, mi Dios. La que luz, la que luz brilla. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Laga e luz bria den bo. Laga e luz bria den bo. Tur meinta bo ta huntu ku nos. Tur meinta bo ta den orashon. E luz mester bria. Den bo kas e luz mester ta sende kaba. E luz mester ta sende den bo kas kaba. Anto ora bo sali fei bo kas e tin ku resplandesé ku ta e Cristo ku ta biba den bo. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Brillaré mi. Aleluya, gloria na Dios. Muziek ta bon ta kosta, bo mo dis check it. Ok. Aleluya. Asina ki rumannan, ministerio mi ta bendiciona. Tur mehinta den unidat i un akuerdo. Ruman, ta nos mes, ta nos mes a a interesá, anto Dios a prepará e kaminda. Gloria na Dios, aleluya! Alfa i Omega. Mi deseo mi ta bendishoná live riba YouTube, live riba Facebook. Aleluya! Rumannan a risibí ruman su orashon, nan a bai trabou, nan a nan a bai hasi nan diligensianan. E presensia di Dios den bo kas. Laga e adorashon toka, anto bo adorá Dios. Hisa bo radio, bo tene riba televishon, pasobra e YouTube ku Facebook tambe bo ta kue riba televishon. Bo tin smart televisi, ku bo no tin smart, bo por kue tòg riba, bo ta kue e YouTube riba bo televishon. Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan tremendo no. Bendiciona e ministerio ki ta rumannan. Haleluya. Esunnan ku no tin nan zeta di hisop, kasi tur hende tin, pero tin algun hende ku no tin zeta di hisop ainda. Kasi tur hende a bestel nan zeta. Awe mi ke bisa bo, bo no tin bo zeta di hisop, contact, contact mi. Pa baña bo zeta i sopa tur mente ku bo tin orashon ku nos, bo tin bo zeta huntu ku bo den bo man, bo ta purifikashon, aleluya, sanashon, tur kos i sop, aleluya, gloria na Dios i Señor. Alfa i Omega, aleluya, gloria na Dios, e Dios ta tremendo ruman. E muziek ta bon, mi stem ta bon, pasobra Dios ta sorry pa tur kos, amen. Atensia mi ta bisa mi rumannan no, ku bo ta riba Facebook, anto bo inskribí riba YouTube, ora bo inskribí riba YouTube ke wende e Facebook kai afó, bo ta bai riba YouTube, manera e rumannan ta hasi, manera tur e otro ruman ta hasi. Ora YouTube kai afó, tur ta bini riba Facebook. Ke meni nos ta tremendo, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Activa, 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 rumannan. En serio mi ta bendiciona. Awor ki e Dios a trece e palabra ke oracion te den bo cas. Pasobra bo sali pa evangelisa, bo no ta mira hendenan, mas tur hende ta keda den cas. Wel Dios ta Dios ta doño tur cos. Dios ta sorry pa e oracion yega te den cas. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Alfa y Omega. Aleluya! Shairon Yanga, yu esaki ta un adoracion di nos ruman Shairon Yanga. Tremendo! Aleluya! Un ruman tremendo, ta un psalmist. Aleluya! Tremendo e ta. Aleluya! Oh, laga nos bai p'e alfarero. Esta bon, alfarero, aleluya. Oh, Tata, danki pa tur nos rumannan. Alfero, laga Dios forma bo. Laga Dios, Randolph, laga Dios, ate, ate, laga Dios moldia bo. Aleluya. Gloria na Dios, alfarero, ruman. Sinta na bo wi, esta bo. Laga e moldia bo, aleluya. Laga e Spiritu di Dios moldia bo den mainta aki. Sinta na bo wil, aleluya. Danki Tata, tremendo bo ta Dios, aleluya. Tata, asina ki Señor o Dios, nos ta somete nos mes tur mainta, Señor. Tata, nos ta somete nos mes, Dios. Abo ta e alfarero, Señor o Dios, moldia nos. Forma nos! Aleluya! Forma nos, Señor. Forma nos. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Sinta na bo wil. Dushi esta dushi. Esta bon. Sinta na bo wil. Aleluya. Gloria na Dios. Carbon te poder ta di Dios. Estudio ki studio ministerio mi ta bendiciona completo Dios a prepare e palabra tin cu yega Dios a prepara dos canal un canal di YouTube anto un canal di Facebook anto e enemigo por haci hopi cos den e canalnan pero un poquito ta dos pare un mester tey. Anto einan bo ta sa ku Dios ta viktoria. Aleluya! Gloria na Dios, si Señor! Hisa bo radio, hisa bo radio, hisa bo televishon, bo tende. Tremendo e ta. Aleluya! Sinta na, sinta na bo wil, aleluya! Gloria na Dios, si Señor! Tremendo Dios ta ruman. Aleluya. Laga Dios ministra. Laga Dios sende bo lus. Pasobra ku bo lus ta paga, awel segun e ta moldia bo, e ta forma bo, bo lus ta sende. Aleluya. Esta bo. Gloria na Dios. Tremendo yo. Aleluya. Agnes. Gloria na Dios. Alfarero. La que moldeabo, la que formabo, Agnes. Den Rosendale. Aleluya. Alfarero. Tremendo. Ruman, kalke kos rumannan ke adorashon ku konai, tuma kontak ku ami, anto ami lo manda e adorashonnan. Ku nos ta toka pasobra nos ta Dios ta bendishoná nos ku tur e adorashonnan, pero nos ta toka mas tantu na nos mes idioma. Pasobra Dios ke pa e idioma, e idioma tin unshon, nos idioma riba YouTube, papiamentu riba YouTube unik. Aleluya! Gloria na Dios! Lag'é forma bo. Sinta na bo wil. Gloria na Dios. Aleluya. Yes! Y Señor! Asina ki ruman. E oracionnan ta poderoso, no? Aleluya! Gloria na Dios! Y Señor, awor ku tur hende tin un komunion íntimo den nan kas, pasobra e eskuadron spiritual a bini den kaminda bo ta, anto bo sa kaba, ruman, forma, forma e presensia di Dios. E shelu ta abri den bo kas awor ki adorashon ta toka den bo kas. Anto ba baña bo orashon, bo nomber ser menshoná, papia ku Dios. Aleluya! Bisa Dios, Tata, moldia mi, forma mi. Aleluya! Randolph, gloria a Dios! Aleluya! Tremendo Dios ta, rumannan. Y Señor, aleluya. Yes! Sí, Señor. Ta bo poder. Aleluya. Ta bo poder Dios, Alfa y Omega. Nada no por keda na mitar. Aleluya. Aleluya! Tata, danki pa Profeta Maya, Xiomara Valentin, aleluya! Gloria na Dios, danki pa sanashon ku a tuma lugá, Señor, den su bida. Danki, oh Dios, e trabou kaba ainda no hincha, Señor, oh Dios, Tata. E ministerio tin poder. Aleluya! Reino of Blessing bendishoná. Gloria na Dios, Profeta Maya tremendo. Aleluya, mujer di Dios. Aleluya. No sende nan. No sende nan. Aleluya. Entra na bobi. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Alfarero, esta bon. Gloria na Dios. Liber, liber. Romano, mi ke pa Romano sa lo nos ta bishita tur tipo di iglesia. Tur tipo di iglesia, ah, nos ta bishita apostóliko profétiko, nos ta bishita mesiániko, nos ta bishita ah, Pentecost. Pero nos sa si E doktrina original ta di ta santu. Dios di ku Moises, Wak pa nan ta santu, pasobra mi ta santu. Hesus a bisa su apòstelnan ta santu. Dios ku ta Hesus mes no a bisa nan ta apostóliko profétiko. Ta Adventista, ta Testigo Jehova, nun kaminda den Bijbel ku e ta pará. Anto ku bo ta bíbliko bíbliko, anto esei bo tin ku komprendé masha masha bon mes. Úniko ku Dios ku Dios, úniko kos ku Dios a bisa pa e pueblo ta santu. Esei ta e doktrina, doktrina divino. Ta santu. Amen. No lubidá esei, ruman. Ta santu. Nada otro. Ta santu. Segun bo studia bo Bijbel, segun Dios revelá bo, segun bo komprendé profundidat, anto bo ta bai enkontrá ku Papia ta papia sobre ta santu, ta santu. Adventista no ser menshoná, testigo no ser menshoná, apostóliko, profétiko no ta ser menshoná. Amen. Se ta hende a bin ku nan. Anto bo no por buta idea di hende entre abo ku Dios. Amen. Tu spiritu farfele ta. Amen. P'esei, miñó bo ta santu den bo kas, den bo relashon íntimo ku Dios, bo komunion limpi, anto pana den e spiritu di bèrdat. Bo wòrdu ki bo pastor ta hasi, bo wòrdu e apòstel, bo wòrdu di nada di nan. Wak pa abo bo tereno, wak pa abo bo teritorio, bo kas, bo yu ku bo nietonan, tur ta kana den e direkshon di santidat. Amen. Gloria na Dios. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo, no? Aleluya. Danki Tata, oh Dios, nos tur ta disponibel. Ta p'esei e iglesianan awor ku ta keda ku tiki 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 hende, pasobra nan ta ota prepará nan mes promé ku nan kuminsá bai den gebou. Wak, rumannan, nos ta den orashon tur dia, tur dia. Pero un kon mi ta bisa rumannan ku yega un dia ku nos tin hopi hende di Rotterdam, hopi hende di Amsterdam, hopi hende di kiko, Dios ta sòri pa tur einan tin iglesia den spiritu di bèrdat di ministerio mi ta bendishoná. Esei ta ora Dios papia. Amen. Tur trabou divino tin un preis di paga. Tin un kamin di kana pa bo yega. Ta por nada bo ta pa loko ta yega den un iglesia anto bai prediká si en kos. No! Bo tin ku kana den e presensia di Dios, bo tin ku traha pa Dios, anto pa Dios mira bo ta 100% entregá, entrega total. Amen. Anto pa Dios habri e kaminda pa bo. Masha hopi hende ta bisa nos, dikon boso no ta kuminsá misa na Rotterdam? Dikon boso no ta kuminsá misa na Amsterdam? Pasobra nos hende na Rotterdam. Nee! Mi kasá ta un profeta, ami ta un pastor, nos ta tende di Dios. Dios tin ku bisa mi kasá anto pa mi haña e konfirmashon. Asina ku ta bai pa loko. Mientras tanto ku ta sa ku Dios ke, nos ta keda di focus riba esaki. Paso prome principal ta, principal ta e komunion ku bo mes tin tur meinta den bo kas ku Dios. Aleluya! Gloria na Dios. Esei nos ta trahando awor ki formando e kurpa. Amen. Nos ta formando e kurpa anto lantando un murai di orashon. Aleluya. Pasobra nan ta bay siña yen kos. E tempu, ora e tempu yega apropiá, ta Dios ta aserkó nos. Manera nos a kuminsá ku nos ta dje ke den diesocho luna. No, nos ministerio ta eksistí tres aña, pero e orashon di diesocho luna. Tremenda. Anto manera ta bai ki Dios ta bay hasi kos masha grandi. Amen. Pero na su tempu apropiá. Amen. De tempo apropiado di Dios, no na nos mes tempo. Amen. Nos ta sori para firme, nos ta pone den tur prueba. Tur prueba. Ami, ami ku mi kasá ta yen persekushon. Pero dor e sabiduria i konosementu ku nos tin bíbliko, ta hari nos tare enemigu pasobra atrobe e ke trese desunion, atrobe atrobe ta keda sikiku, atrobe e. Amen. Pero nos sa ku Beibel mes ta splika bo mes tin goso den persekushon. Amen. Anto vooral ora bo ta bo so ta ok, pero ora bo ta den matrimonio e enemigu no ke esei mes. Vooral un un matrimonio ungí pasa un trabou grandi pa Dios. Rumannan no komende mi. Rotterdam tin ku resita mas, tur ta na soño. Tur ta des den desobedensia. Tur iglesianan antiano bo ta den desobedensia. E hobennan ku ta pasa den nan ta nada nada bibliko. Un tin Spiritu Santu ta p'esei tur ta keda dje sinkuenta, binti hende, trinta hende. Ma hopi aña. Anto tur e almanan ta keda e folnan pa wòlf kome nan. E no ta wak pa nan so. Amen. Anto esei e hòmber grandi, Dios ta bai mar'é. Amen. Anto e momento apropiá ta bai yega pasobra Rotterdam tin ku lanta fei soño. Amsterdam tambe, pero Rotterdam tin ku lanta fei soño. Nan ta drumí. Misanan tur hende ta bai p'e misanan. Amen. Aleluya. Gloria na Dios. Amen. Mi ta p'esei bo orashonnan semper. Ku bo ta biba di Rotterdam, ora. Ora pa Dios habri un porta pa pa habri pa ora pa Dios prepará e kaminda pa e bèrdat bíbliko ser ministrá. Den Rotterdam. Amen. Laga Dios ora, laga Dios ministra. Anto Dios ta bai mustra bo. Amen. Gloria na Dios. Pasobra ta presente me yo Sabaoth. Sabaoth no ta bai den guera pa nos. Aleluya. Na gueranan tur ta di dje, anto bo fieldad den su presencia. Tur locual cu bo ta haci den su presencia, anto bo ta bai conoce su gloria. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Si, Señor. Aleluya. Oh Dios, disponibel bo mester ta. Bo ta disponibel? Bo ta disponibel? Pasobra laga nos ban sin Dios, sin Dios, bo no por hasi nada. Sin Dios, sin e mente ki den presencia di Dios, bo dia ba, ba duna e enemigo e chance no. Anto e ta laga bo kere ku ta Dios ta guia bo. Pasobra bon honra Dios pa lokual ku ta di dje ku ta e dia. Manera bo a lanta bo a yama Dios danki. No. Bo a hasi bo otro kosnan, anto bo hasi orashon. Anto ora di mes. Homene, bo tin ku yama Dios danki tur aminta. Sin, sin Dios, ruman, nos por ta hunta asina aki. Amen. Gloria na Dios. Danki Tata. Aleluya. Sin Dios nos no por, ruman. Mester di Dios. Aleluya. Yama Dios danki. Sí, bo. Danki Tata. Bo mente ta bendishoná. Bo mente ta poderoso, Señor, oh Dios, pasobra e gloria ta di bo. Aleluya. Danki, Señor. Tata ministra, oh Dios, e mente ki bo poder. Aleluya. Aleluya. Yes, esta bon. Bo ta perdí, nos tabata perdí ora ku nos ta ta leu for di Dios, rumannan. Haleluya. Haleluya. Oh Dios, aleluya. Aleluya, yes. Mi rumannan, no lubida di share e programa aki. Amen. Ruman, rumannan sa toch e flyer ku nos tin di e Mainta di orashon, e flyer ku ami ku mi kasá ta riba dje. Bo por share ku bo programanan. Ku bo no tin el, bo ta bai riba mi, riba nos kosa bo tin e. E flyer ei share ku bo konosínan. Esunnan bisa bo hendenan di orashon di mainta pa nan haya nan orashon, pa nan kustumá e poder di Dios den nan kas, den nan bida. Ta pa boso evangelio ta, e ta un bon notisia ku tin ku bai na tur esunnan ku konosé Cristo ainda. Amen. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Queda de mi. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Danki ruman. Randolph Sanchez bendiciona bo ta. Kenneth Mackay. Aleluya. Shoaini. Botey. Aleluya! Marisa hoy. Nos rumannan te ei, ei, ta ta hombo, ruman, tremendo, no? Dios ta tremendo, ruman. No ta nada, nada di nos mes. Dios ta haci tur cos, ruman. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Tremendo bo ta, Tata. Aleluya. Queda de mi. Espíritu di Dios. Laga Espíritu di Dios ministra den bo bida den mente ki ruman. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo. Trem. Tremendo bo ta Dios keda den nos no bai Aleluya si Señor Lag'e toka den bo kas Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. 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 Danki Señor. Esta dushi Dios ta tremendo no. Aleluya. Dios ta tremendo. Santu santu ta Randolph. Aleluya. Amen si Profeta Zoraida ta ministra djetoso riba Facebook. Rumannan wak pa rumannan tur tei. Aleluya. Profeta Zoraida riba Facebook bo ta yele ta ministra di un na un canal cu tin na Corsou. Live. Aleluya no perde rumannan. Aleluya gloria na Dios. Aleluya. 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 Presencia di Dios ta tremendo, ruman. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Yes. Bo gloria, si nos ke mas di bo gloria, Bo gloria, Señor. Bo gloria, Señor, mas y mas. Aleluya. Bo gloria, Señor. Oh, Tata Santu bo ta, oh Dios. Sí, Señor, Tata, aleluya. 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 Sí, Señor. Oh, bo poder ta tremendo, Dios. Aleluya. Danki. Aleluya. Aleluya. Yes. Danki, Tata. Aleluya. Aleluya. Yes. Aleluya. Era santo. Aleluya. Aleluya. Yes. Dushi no? Ah, bo kas. Bo kas. Olo dushi. Olo dushi di sop. Orashon. Adorashon. Um, bendishoná. Vamos siman limpi, limpi, puro bendishoná, hermano. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Oh, Santo. Aleluya. Laga lag'é bai yena nos, oh, yena nos. Danki, Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Asina ki rumannan nos ta bai yega na nos final di e dia di awe. Amen. Oh Dios, e dia 9 di februari djaluna 2026 nos ta yega na final di nos programa di tur meinta riba Facebook, riba YouTube live. Ruman no lubida ku bo ta riba Facebook, bai riba YouTube. Bai riba YouTube pa bo inskribí. Huntu ku nos pa ora ku kiko ta ku pasa mi ta bolbe bisa Facebook kaya afó bo tin YouTube bo YouTube kaya afó bo tin Facebook pa bo ta tur dos banda reserva amen aleluya gloria na Dios si Señor manda bo spiritu Señor manda bo spiritu Señor oh Dios aleluya. Sí, Señor. Bin yena nos, Señor. Danki ku bo yena nos. Danki pa yenura. Tata Santu, danki pa e dia djawe. Danki, Señor, o Dios, tur ku ta ta huntu ku nos. Nos tur ku tabata huntu den un peloton spiritual kompleto, den unidat i un akuerdo. Danki pa kada orashon ku kada un a menshoná den nan relashon íntimo ku nan tin ku Dios den nan kas i danki, Señor, o Dios. Bo trabou lo kontinuá. Danki Tata o Dios ku abo lo trese mas santidat i purifikashon den tur kos. Danki Señor o Dios ku tabata Dios Todopoderoso Señor o Dios. Ta p'esei nos tur ta bini huntu na bo tur honor i gloria meinta Señor o Dios pasobra ta bo tereno ta bo teritorio tur kos ta di abo. Prome ku nos kanta riba dje Señor o Dios nos tin ku yama bo danki pa tur lokual ku ta di abo ku ta pidi salú. Tata, o Dios, di nos yunan, nos nietunan, nos kas, tur kos. Tata, pa bo lus por resplandesé, o Dios, riba e dia kompletu. Tur ta dependé na abo. Pero ta p'esei, Señor, o Dios, nos a siña, bo a siña nos kaba di bini unidat den un akuerdo tur meinta pa ta den unidat den bo presensia. Aleluya. Danki pa kada rumannan, danki pa kada un tata, kada un mama, kada un yu. Tata Dios, ku e palabra di bo ka ser ministrá dor di ami, dor di mi kasá Profeta Zoraida, i tur e orashon hasi dor di ruman Randolph Saintje, tambe ku Kenneth ku ta sostené Facebook, Sacerdote Kenneth Mackay i Randolph Saintje di nos kanal di YouTube. Tata gloria na Dios, Señor o Dios, laga nan tur, ta tur o Dios keda den unidat di un akuerdo ku abo, den komunion ku bo. Tata Dios, Tata, pasobra ta abo yama nan, ta nos a yama abo. I asina ki ministerio mi ta bendishoná ta bisto nos rumannan. Un dia bendishoná, anto te mañan ku Dios ke. Amen. Gloria, aleluya. Te mañan ku Dios ke. Aleluya. Gloria a Dios.